كين لاعب توتنهام ومحمد صلاح لاعب ليفربول لكل على مستوى ايضا خط الدفاع، عدم التمركز جيد بالنسبه لبعض اللاعبين، العوده للمباراه والرغبه في العوده للمباراه في التضحيه في وسط الملعب والتضحيه في المساحات اللي ظهرت. ايضا نونو مدرب وولفرهامبتون لعب بافكار جيده في الشوط الثاني، خصوصا بالتغييرات اللي اجراها، انعش وسط الملعب، لذلك هنا يتكلم من عقليه المدرب وعدم قدره بوكاتينيو في الاستخدام العناصر الموجوده. لما تكلمنا بوكاتينيو سوف يعاني في المستقبل لأنه لم يتعاقد، هذه المباريات اللي كان يجب أن يكون هناك في دكة احتياط بإمكانها أن تعمل الفارق. نعم. إرهاق، تعب، أيضا تفكير في المباراة القادمة، الوصول إلى المركز الثاني، ضغط أيضا غير مباشر على الفريق، لذلك نعم. هذه من أسباب الخسارة. نعم. وولفرهامبتون وندرز بطل الشامبيونشيب الصاعد من الدرجة الثانية لم يخسر في لندن هذا الموسم، 5 مباريات، 3 انتصارات، تعادلين، هذا الفريق في المركز السابع حاليا. هو اكيد انا مدربه كذلك جيد، لا ننسى انه اكيد انا تعامل بالمباراه بشكل اكثر من ايجابي. انا على مستوى التعامل بالرغم انه كان متاخر في النتيجه، لكن الجيد في عمليه التغييرات اللي قام بها في الشوط الثاني، قام تغيير على مستوى وسط الميدان موتينو ثم كوسل المهاجم، والفريق منذ التغيير تحسن على جميع المستويات، ولغايه الان يحصد في نتائج ايجابيه. في بعض الاحيان الفريق يكون دفاعيا ليس على احسن حال، لكن من الطرف الاخر وانا اتفق مع الدكتور كانه فريق توتنهام لا يتحمل كذلك الضغط المسلط عليه، معناها مركز ثاني اسبوع فقط، اسبوع واحد، ثم يمكن هو على فكره ما زال ثاني، لا يزال ثاني. اذا اكمل مانشستر سيتي كوارثه سيظل ثانيا. لكن حقيقه وهذه مشاكل توتنهام في المواسم الاخيره ككل، انه غير قادر على النفس الطويل. طيب لا اقول مفاجاه، لكن النتيجه الصادمه كانت فوز ليفربول على ارسنال ب5 أهداف مقابل هدف واحد. ارسنال فريق يعود في الشوط الثاني، لكن امس لا في شوط ثاني ولا ثالث، الشوط الاول انتهى 4-1 واكمل الخامس في الشوط الثاني، رغم ايضا ان ارسنال كانت افتتاح التسجيل. نعم. لما تعرف النتيجه وانت لم تشاهد المباراه تشعر انها مفاجاه، لكن في مجريات المباراه وتفاصيلها كان ممكن تنتهي 7، كانت ممكن نتيجه اكبر. فريق الارسنال يعني يعاني من ضعف وهشاشه دفاعيه واضحه جدا. يعني هذه الامور من اول اولويات امري في التعاقدات، يجب ان تعمل في الانتقالات الشتويه اذا كان يريد ان ينافس ويدخل الشامبيونز ليج الموسم القادم، لان ما حصل في ليله البارحه من اخطاء دفاعيه، من ضعف في الناحيه الدفاعيه، كان عمل صراحه بالنسبه للفريق الارسنال فريق متواضع. في المقابل قوه هجوميه لفريق ليفربول، واصرار وشخصيه وامكانيات كبيره، استطاع ان يسجل عدد كبير من الاهداف. نعم. يعني احد الصحفيين الانجليز كتب اليوم او النقاد قال ان ارسنال اثبت انه يملك هجوم فرق التوب 6 او المنافسين على دوري الابطال ودفاع الفرق التي تقع في منطقه الهجوم. صحيح 100%. صحيح، هجومه جيد حقيقه وممتاز، وقادر ينقذ في مباراه الامس لانه كان ما بسجل هدف وحيد، لكن دفاعيا سيء للغايه، لان الدفاع يمنح الثقه للمهاجمين. من الطرف الاخر انا ارى ليفربول يصل الى مباراه السيتي وهو في احسن حالاته على المستوى المعنوي والمستوى الحس التهديفي. لاعب فيرمينو قبل المباراه هذه سجل 4 أهداف، بهذه المباراه يصل الى 7 أهداف.
بمعنى انه حتى لكن محمد صلاح ساعده باسيست ويتنازع عن ركله الجزاء. احنا نتكلم عن اللاعبين الذي كانوا معناها في شك على مستوى التهديف، لانه فيرمينو كان نوعا ما بعض المباريات وحتى كان يستبدلوا في وقت مبكر. اكيد صلاح ثابت ماني يقدم اداء جيدين نتكلموا، لكن فيرمينو هو اقلهم في المباريات الاخيره. عادي للمستوى جيد، يعني ليفربول معناها يستكمل جاهزيته قبل مباراه انا اراها الاهم بالنسبه لليفربول اذا اراد ان يستمر في المركز الاول. خايف على السيتي من ليفربول؟ اكيد بدون ادنى شك، اكيد فريق مرعب فريق ليفربول حقيقه. والزياده في هذا الموسم انه تحسن على مستوى الدفاع وحراسه المرمى. نعم. فريق بورنموث سيزور اولد ترافورد هذه الامسيه، لكن هناك خبر سيء بالنسبه لفريق بورنموث اوردته الصحافه قبل هذه المباراه. بطبيعه الحال الصن كتبت تقول الرئيس يعود. السير أليكس فيرغسون دعي مجددا الى ملعب تدريب مانشستر يونايتد من المدرب الحالي المؤقت أولي جونار سولشيار، وأن فيرغسون قبل هذه الدعوة، وأيضا قبل الدعوة أن يكون متواجدا في مقعد البدلاء لليونايتد. ما هي القصة دكتور؟ هناك من يقول بأن شبح فيرغسون تراءى في آخر مباراتين لليونايتد بعد رحيل مورينيو، وأن لمسات السير ظهرت واضحة، وأن طبعا سولشير هو تلميذه، وأنه ربما يكون هو اختياره ويسمع توجيهاته أيضا. يجب أن يظهر بهذا التصريح لأن الأمور أصبحت واضحة جدا. سولشاير أتى برغبة من السير أليكس فيرغسون. سولشاير ابن السير أليكس فيرغسون ويطبق رغم انه كان دائما يحطه بديل. نعم، والان هو بديل ناجح. حتى كمدرب ناجح بديل. الحين كبديل ناجح. يعني كان لاعب بديل ومدرب بديل. كبديل ناجح. لذلك يجب ان تظهر للجميع ما السر في تطور وتغير شكل اليونايتد. نعم، هي مباراتين، الجانب المعنوي مرتفع، الاداء مختلف، لكن الاستمراريه هي من يحكم على الفريق. وجود السير أليكس فيرغسون في دكه الاحتياط، او وجوده على تدريب الفريق أو الإشراف على الفريق، هذا ليس بغريب ومتوقع، وقد يكون يعني يعمل لنهاية الموسم، لأن الفريق بحاجة أن يكون الجميع متكاتف في عمله. لأن ما حصل مع مورينيو في السنوات الماضية لم يكن كبناء، انما هو اعتقد لم يوفق في عمله. ولذلك اتى الان السير أليكس فيرغسون لكن بشكل مختلف، بمدرب صغير السن، بشكل البشوش، اللاعب اللي كان يؤدي ادوار ممتازه، ويبدو انه ناجح كلاعب بديل وناجح كمدرب. نعم، وهو اتى بالتشامبيونز ليج للسير أليكس فيرغسون بالثلاثيه. نعم، لكن يعني القضيه ليست صدمه كهربائيه فقط، واضح ان الفريق كله نهض مع المدرب الجديد. لاحظ هو اكيد ان هنالك موافقه واجماع على هذا اللاعب السابق او المدرب الحالي بالنسبه لمانشستر يونايتد، خاصه من كبار نادي مانشستر يونايتد. لكن هو ذكي كذلك، وتعامل مهاجم ذكي، بمعنى كما كان هداف وقناص لما كان لاعب، يعرف الان بتعامله، لانه يعلم جيدا عشق جماهير يونايتد للسير أليكس فيرغسون. فاقحام السير أليكس في القرار بمعنى هذا يضيف اليه معناها انه يضيف الى هذا المدرب. نعم، دعونا نذهب الان الى ملعب سيلهرست بارك في لندن، لاننا اليوم سنبدا المباريات بديربي لندني. هناك تواجد زميل سامي سهمود. سامي، طبعا الحسابات مختلفه، تشيلسي لا يخسر مباريات متتاليه في ملعب سيلهرست بارك في الديربي، لكنه ايضا لا يفوز في المباريات الاخيره في مثل هذه المواقف. كيف هي اجواء هذه المباراه اليوم بعد نتائج الامس خصوصا؟ نعم أيمن، مساء الخير وتحية لك ولضيوفك وللسادة المشاهدين. كما أشرت، لم يفز كريستال بالاس مرتين متتاليتين على تشيلسي في ملعبه البيتي هنا في سيلهرست بارك في جنوب شرق العاصمة لندن. فريق تشيلسي خلال المباريات الثمانية الأخيرة أظهر لنا مستوى متذبذب، يفوز على مانشستر سيتي على أرضه بأداء تكتيكي رائع، ثم يخسر أمام ليستر سيتي، يذهب بعيدا خارج الديار ويفوز على فريق واتفورد. بالنسبة لكريستال بالاس، إذا ما نظرنا إلى إحصائياته في الأسابيع الأخيرة، خلال المباريات الثلاث الأخيرة نجح في حصد 7 نقاط من أصل 9 ممكنة. في المباريات 11 قبل ذلك فاز أو نجح في حصد 6 نقاط من أصل 11 مباراة. إذا نتحدث عن فريق
كريستال بالاس يعيش في الأسابيع الأخيرة أفضل مستوياته، يقدم أفضل مبارياته. روي هودسون تحدث عن أن تلك المباراة أمام مانشستر سيتي عندما فاز في ملعب الاتحاد كانت أفضل مباراة لكريستال بالاس تحت قيادته مديرا فنيا. طبعا روي هودسون يذكر تماما أن المباراة الأولى التي فاز بها الموسم الماضي مديرا فنيا لكريستال بالاس كانت أمام تشيلسي بالتخصص هنا على ملعب سيلهرست بارك. آنذاك كانت تشيلسي تحت قيادة الإيطالي أنطونيو كونتي. في هذه المباراة موريتسيو ساري يريد الثبات على المستوى لأنه شعر بأن الفريق التذبذب في هذا المستوى الذي يقدمه تشيلسي لا يفيد الفريق في المرحلة الحالية. نتائج الأمس كلها صبت في صالح تشيلسي. خسارة توتنهام، يستطيع الاقتراب من توتنهام بنقطتين إن نجح في الفوز في هذه المباراة. أيضا يستطيع تثبيت مركزه في المركز الرابع والاقتراب من مانشستر سيتي، باعتبار أن الهدف الأسمى لتشيلسي في هذا الموسم هو إنهاء الموسم ضمن الأربعة الكبار. من خلال الحديث لمشجعي كريستال بالاس في الأيام القليلة الماضية أيمن، هناك شعور بأن الفريق بدأ يشعر بمرحلة الاستقرار. هناك نوع من التفاؤل في أوساط مشجعي كريستال بالاس. جل من تحدثت إليهم يتوقعون على الأقل تعادل أو فوز لكريستال بالاس. يعطيك هذا انطباع بأن الفريق أو المشجعين يشعرون بأن روي هودسون ربما أدار الكفة ونجح في يعني تحويل البداية السيئة للفريق إلى بداية أفضل. نتوقع مباراة مثيرة، خصوصا وأن تشيلسي على هذا الملعب لم ينجح كثيرا في حصد الفوز في السنوات الأخيرة. واضح أن برد لندن شديد هذه الأيام، ويبدو أنك أحسنت باختيار الملابس. سامي شكرا لك. سنستمر مع سامي سهمود، لكن من خلال التقرير الذي يتحدث من خلاله مع بعض المشجعين واستمع لبعض الآراء. بعد أن حصد 7 نقاط من أصل 9 ممكنة في الجولات الثلاث الأخيرة، هناك شعور في أوساط مشجعي كريستال بالاس بأن الفريق قد دخل مرحلة استقرار فنية ستبقيه في المنطقة الدافئة في جدول الترتيب. الفوز التاريخي على مانشستر سيتي في ملعب الاتحاد ساهم في تعزيز هذه الأجواء الإيجابية لدى مشجعي فريق جنوب شرق العاصمة لندن. And at the moment, I feel like Crystal Palace are relaxed. We don't have to hang in for a draw. We're playing to win, and I just feel it's a different atmosphere at the moment. Well, the Palace, like usual, they just stay in the league. There's no real winning the league, or there's no real getting relegated. They just stay there, and that's just perfect. That's just what I'm expecting from the team. I don't want to get relegated. ولا يبدو غريبا أن تجد جل التوقعات تصب في صالح تحقيق نتيجة إيجابية أمام تشيلسي الذي خسر في 4 مناسبات أمام فريق النسور منذ عودة كريستال بالاس للبريمير ليج في العام 2013. Yeah, I don't think they score enough goals. That's the thing. So we keep them out and we nick 1 or 2. Should win, I think, or hopefully win. في تشيلسي ثمة نقاش مستمر حول دور المهاجم الوهمي الذي يلعبه إيدن هازارد نجم الفريق. موريتسيو ساري يفضل إشراك صانع الألعاب البلجيكي في هذا الدور رغم اعترافه بإمكانية إشراكه كجناح في بعض المباريات. At the moment I am really very happy with him in this position, but in the future we can play also as a winger of course. هازارد أطلق إشارات مختلفة حول مركزه المفضل، تارة يفضل مركز الجناح وتارة لا يمانع من لعب دور المهاجم الوهمي. المؤكد أنه سعيد في كل الأحوال بتسجيل المزيد من الأهداف لتشيلسي. Yes, it's not about number of goals for this great club. Now I just want to keep scoring and help my team to win games. That's my job. ولتحقيق نتيجة إيجابية أمام البلو سيتعين على كريستال بالاس الإبقاء على شباكه نظيفة مرة جديدة بعد أن نجح في عدم استقبال أي هدف في المباريات الثلاث الأخيرة. لم يتمكن كريستال بالاس من البناء على فوزه التاريخي على مانشستر سيتي، وذلك عندما تعثر أمام كارديف في الجولة الماضية. أمام تشيلسي يملك الفريق فرصة جديدة للتأكيد على أن فوزه على مانشستر سيتي لم يكن وليد الصدفة. سامي سهمود، بين سبورتس، من أمام ملعب سيلهرست بارك في جنوب شرق لندن. لو نظرنا إلى ترتيب دربيات لندن هذا الموسم بين الفرق اللندنية الخمسة المشاركة في البريمير ليج، نجد أن توتنهام في الصدارة من 4 مباريات جمع 9 نقاط، ثم أرسنال ب7 نقاط من 4 مباريات، وكذلك تشيلسي ب7 نقاط من 4 مباريات، ثم ويست هام ب4 نقاط من 4 مباريات، وكريستال بالاس أخيرا بنقطة واحدة من 4 مباريات. من الذي سيغير هذا الترتيب في مباراة اليوم؟ سنتعرف إلى ذلك خلال الساعتين القادمتين
فيما يدور في ملعب سيلفا. الآن طبعا مشاهدينا الكرام سوف نتوقف مع فاصل إعلاني قصير، بعده إن شاء الله سنتعرف إلى تشكيلات الفريقين ونستمع لآراء الإمارات. البحرين. دور المجموعات من كأس آسيا الإمارات 2019 السبت حصريا على قنوات بي إن ماكس. هذه المباراة على قنوات بي إن سبورتس ماكس تأتيكم برعاية تسعى سهيل سات للوصول إلى القمة وتعزيز مكانة دولة قطر كعضو فعال في مجتمع الفضاء الدولي، مضيفة إلى اقتصاد قطر المتنوع كمركز للتميز. في سهيل سات تمكنا من تقديم التكنولوجيا الحديثة للتواصل السريع وتعزيز البث وخدمة البرودباند والاتصالات العالمية. سهيل سات، الفضاء لتحقيق رؤيتكم. تعالوا نلعب ونشوف مين راح يجرب الكرسي. ميكس ابس فيه 4 اشكال، واللي بتطلع له الحلقة هو اللي راح يجرب اول. جيتوس ميكس ابس 4 اشكال دركتين في كيس واحد. فين لها ميكس ابس؟ كيف تستمتع بكل لحظة من وقتك؟ متعة الإنترنت ما تنتهي على شبكة أريدو. أريدو، استمتع بالإنترنت. إذا موريسيو ساري الإيطالي في ضيافة روي هودسون الإنجليزي، أحد الإنجليز القلائل دكتور طارق، لكن هذا الرجل العجوز ناجح في قيادة الفريق على الأقل في المنطقة الدافئة، وفوزه الأخير على أرض مانشستر سيتي ربما هو الدليل. فكيف هي خياراته التكتيكية اليوم؟ يعني من المدربين اللي اتى في ظروف سيئه جدا الموسم الماضي، واحنا كنا نذكر وصل 9 مباريات لم يحقق لا فوز ولا هدف. صح، كان مركز اخير كارثي فعلا، لكن استطاع ان يغلب الفريق وياخذه الى بعيد. فيزنتي جوياتا حارس المرمى، نظام اللعب 4-5-1 بيساكا وتومكنز وايضا ساكو وفان هولت كاربع مدافعين، يعتمد على الاربعه في خط الدفاع. وسط الملعب من 5 لاعبين، تاونزن، ماكارثر وميلوفيوفيتش وايضا كوياتي وشلوب، ك5 لاعبين في وسط الملعب. اختلاف في المراكز، اختلاف في الواجبات، اختلاف في الاداء. وزاها كراس حربه صريح يعتمد على السرعه. لما نشاهد زاها فاحنا نشاهد لاعب صاحب سرعات. لما نشوف ويكهام على دكه الاحتياط وهو اللاعب التارجت، البنيه الجسمانيه غير موجود في التشكيله الاساسيه، واعتماد على زاها، اعتماد على سرعات موجوده. شلوب على الجهه اليسرى وايضا تاونزن على الجهه اليمنى، عندهم سرعات كبيره جدا وعندهم تحول ممتاز. وسط الملعب من ثلاثي اصحاب واجبات دفاعيه، ماكارثر، ميلوفيوفيتش وكوياتي، 3 لاعبين عندهم القوه بالافتكاك. لذلك روي هودسون يبحث عن العمل على الاطراف، لان قد يكون مكان الونزو بالناحيه الهجوميه
تفضى مساحة كبيرة جدا، ولذلك هو يريد لاعب صاحب سرعة ممتاز، صاحب تحول سريع، صاحب انطلاقة سريعة، فهو وضع تونزن على الجهة اليمنى اللي تعتبر مفتاح لعب بالنسبة للفريق. زاها وعملية رقابة زاها صعبة جدا لسبب زاها ليس من اللاعبين اللي ممكن يتحرك في 5 إلى 6 أمتار، وبالتالي هو اللاعب اللي قد يكون لقلبي الدفاع، هو لاعب متحرك، لذلك سبب ازعاج كبير جدا لدفاع تشيلسي. نعم، ما هو رأي السيد روي هودجسون؟ هل هو فعلا يجيد اللاعب امام الكبار؟ هل هو الذي فاز على تشيلسي الموسم الماضي 2001 قادر على تكرار ذلك؟ نستمع ماذا قال. روي، بالتأكيد خاب أملك بنتيجة كارديف، ولكن هل أن الفوز أمام سيتي أعطاكم الإيمان بأنكم يمكن أن تفوزوا أمام أي خصم في أي وقت وفي أي مباراة؟ من المفروض أن يكون الأمر كذلك. أعتقد بأنه فوز كبير جدا وفوز مستحق كذلك. هذا أبرز بأننا نستطيع أن نكرر هذا المستوى من الانضباط وهذا المستوى من اللعب المنظم والجيد والمجهود المبذول على أرضية الميدان. لذلك هناك فرصة أمام أفضل الأندية في البلد، ولكن الحيلة هي أن تكرر ذلك دائما، وهذا ليس بالأمر السهل. نحن لم نتمكن من أن نكون جيدين أمام كارديف، لذا الآن يجب أن نحاول تكرار ما فعلناه أمام مانشستر سيتي في هذه المباراة كما ذكرت. هل أن تكرار ما فعلتموه أمام السيتي سيكون صعبا؟ ولكن هل أن تشيلسي يحتاج إلى خطة مختلفة عن السيتي؟ نحن نعرف بأن الخصوم من المستوى العالي جدا لديهم فرديات ممتازة جدا ويمكن أن يهاجموك بالهجمات المرتدة، ولكن نحن لدينا السرعة، ونحن نعرف أن الخصم دائما لديه تنظيم كبير جدا، ورغم ذلك الفريق يبقى مختلفا عن غيره ولاعبون مختلفون وأسلوب مختلف. ولكن بصفة عامة عندما تواجه بالتأكيد ترى كريستال بالاس أمام هذه الفرق على أرض ميدانها أو في تناقل، فيجب تكرار ما فعلناه أمام السيتي، وشيء فريد من نوعه ودون أدنى شك لا يوجد أي مجال للخطأ بالمرة. التنظيم يجب أن يكون ممتازا دون أي خطأ، وإلا فإنهم سيستغلون أي شيء. الآن ماذا عن تشكيلة تشيلسي التي اختارها موريسيو ساري كابتن حاتم؟ يمكن تغييرين في التشكيلة، منها للإصابة كبيدرو وباركلي يدخل مكان اللاعب كوفاسيتش اللي كان موجود في مباراة واتفورد حارس المرمى كيبا، حارس المرمى الأساسي. على الجهة اليمنى أزبيليكويتا، ثم روديجر ودافيد لويس كقلبي دفاع، وعلى الجهة اليسرى ألونسو الظهير الأيسر. أمامهم من قلبي الدفاع جورجينو واللاعب الجيد، كانتي على الجهة اليمنى، ثم جورجينو، ثم باركلي كلاعبين 4-3-3. على الجهة اليمنى كذلك ويليان، ثم جيرو معناته كمهاجم، وهازارد اللاعب الأخطر أو الأفضل في الفريق على الجهة اليسرى. ونعلم جيدا معنا الساري مقارب كثيرا عن طريقة اللعب لجوارديولا، ولذلك اليوم لما يواجه فريق كريستال بالاس يلعب بال4-5-1. نعرف كريستال بالاس في بعض المباريات يلعب بال4-4-2. 4-5-1 يلعب على نقاط الضعف، فريق يريد الاستحواذ. نعلم جيدا الفريق تطور تحت قيادة ساري من الناحية الهجومية، من ناحية الاستحواذ، من ناحية تحضير الهجمة من الخلف. الفريق تطور خاصة في وجود هازارد وويليان، لاعبين يحتكون لاعب سريع ولاعب مهاري ولديه الفكر. وكذلك لا ننسى جورجينو دوره في هذا الفريق كلاعب يمنح الفريق الكرة تخرج من هذا اللاعب، لديه إمكانيات جيدة باللعب اللمسة الواحدة. فرأى المباراة صعبة على المستوى التكتيكي، خاصة فريق كريستال بالاس يتميز بالسرعة والكونتر اتاك معناها السريع، لكن أراد تشيلسي معناها لابد أن يؤكد، لابد أن يقلص الفارق ما بينه وما بين المتصدر. نعم. ماذا يقول المدرب ساري عن هذه الخيارات، إعادة جيرو كرأس حربة ونقل هازارد إلى مركزه الأصلي؟ لنستمع للمدرب ساري. موريسيو أوليفييه جيرو في الأمام وإيدن هازارد يعود إلى اليسار. ما هي الإيجابيات وما هي السلبيات عن هذه التغييرات؟ ماذا يقدم للفريق من إضافة؟ نحن كان علينا أن نغير لأنه في الفترة لدينا بعض المشاكل مع الأجنحة. نحن نرى بالتأكيد بأن النتائج ربما غير كافية، لذلك اليوم ربما كنت أحتاج إلى إيدن كجناح، وجيرو يجب أن يدخل إذن كمهاجم. مع جيرو بالتأكيد نحن نعرف أنه يكون لدينا قوة جسدية أكبر، وربما هذا شيء لن يكون بسرعة كبيرة في منطقة العمليات.
إذا هكذا تحدث المدربان. نتذكر أن الفريق الأزرق تشيلسي فاز في مباراة الذهاب ب3 أهداف مقابل هدف واحد، بينما في الموسم الماضي كل منهما فاز على ملعبه بهدفين مقابل هدف واحد. إذا كريستال بالاس يستضيف تشيلسي في هذه الجولة 20، وقد آن الأوان لكي نتحول إلى الزميل حفيظ دراجي معلق هذه المباراة لمتابعة الشوط الأول من سيلهرست بارك بين كريستال بالاس وتشيلسي. الكلمة لك حفيظ. شكرا جزيلا لك زميلي أيمن جادة، والشكر موصول أيضا لضيفيك العزيزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدي الافاضل اينما كنتم، مرحبا اهلا وسهلا، نحييكم ونلتقي بحضراتكم مع ديربي جديد من دربيات لندن، هذه المره بين كريستال بالاس وتشيلسي. في افضل احوال كريستال بالاس وتشيلسي بنتائج متذبذبه، ولكن مع فرصه الاقتراب اكثر من المركز الثالث في الترتيب العام في حضور جماهيري غفير على غرار كل المواجهات وكل الدربيات بين كريستال بالاس وتشيلسي، وكل الدربيات التي تجمع تشيلسي وكريستال بالاس وارسنال وتوتنهام وفولهام وكذلك ويست هام، فرق الدوري الانجليزي الممتاز. كريستال بالاس اليوم بفيتشنتي غويتا في حراسة المرمى، فان بيساكا سيكون على الجهة اليمنى، فان هولد على الجهة اليسرى، مامادو ساكو رفقة تومكينز في وسطية الدفاع، كوياتي وميلينيوفيتش في وسط الميدان، شلوب في الرواق الايسر، جيمس ماكارتور على الجهة اليمنى، وثنائي الخط الامامي اندروس تاونزنت مسجل هدف ولا اروع امام مانشستر سيتي في الجولة الماضية رفقة ويلفريدزا اللاعب الايفواري. نادي تشيلسي اليوم بقيادة ايدن هازارد الذي سيكون على الجهة اليسرى، ويسمح لي أوليفي جيرو بأن يكون رأس الحربة، وويليان على الجهة اليمنى يلعب بكيبا في الحراسة، أسبيليكويتا على الجهة اليمنى، ماركوس ألونسو على الجهة اليسرى، روديغير ودافيد لويس، باركلي، جورجينيو وانغولو كانتي ثلاثي وسط الميدان. الفريق الذي يدربه ماوريسيو ساري منذ جويليا 2018، في حين روي هودسون مدرب منتخب انجلترا سابقا هو الذي يشرف على تدريب نادي كريستال بالاس. ضربة الانطلاقة سيعطيها جريك باوسن، ضربة الانطلاقة هذا الديربي في جنوب شرق العاصمة لندن. فريق تشيلسي موجود على الجهة اليمنى بلباسه الأصفر، في حين كريستال بالاس على الجهة اليسرى بلباسه المخطط المعتاد. كيف سيكون حال كريستال بالاس بعد فوزه الكبير الأخير على فريق مانشستر سيتي على ميدانه ب3 مقابل هدفين، او قبل مباراته الاخيره امام كارديف عندما تعادل ب0 مقابل 0 هنا بعدما كان فاز على مانشستر سيتي هنالك ب3-2. 3 مباريات حصل فيها على 7 نقاط، فوزان وتعادل واحد، وهو رصيد لم يحصل عليه
منذ بداية الموسم في 10 مباريات كاملة. وانطلاقة أولى من إيدن هازارد وماركوس ألونسو في الجهة اليسرى مع جيمس ماكارتير، والكرة البعيدة الضغط العالي سيكون من جانب لاعبي فريق تشيلسي في نهاية هذه السنة، في آخر مباراة في هذه السنة بالنسبة لنادي تشيلسي قبل أن يبدأ السنة في مواجهة ساوثهامبتون في 2 من شهر يناير المقبل. كرة في الخلف مباشرة في اتجاه فيتشنتي غويتا الذي ياخذ مكان واين هينيسي. هذه فقط رابع مباراة يلعبها الحارس الإسباني فيتشنتي غويتا حارس مرمى نادي كريستال بالاس. كرة في الخلف من هنالك مع روديغير ودافيد لويز في الخط الخلفي لدفاع تشيلسي، الثنائي الذي لعب أكبر عدد من المباريات في هذا الموسم، الثنائي اللي لعب سويا اكبر عدد من هذه المباريات. كانتي استلم الكره وحطها لويليان على الجهه اليمنى، كره ممتازه من ويليان والتغطيه من فان هولد يغطي الكره الهولندي، ولكن ايضا هازارد موجود في المكان المناسب. فان هولد المطلوب بشده في روما الذي عرض 30 مليون يورو من اجل استقدامه، هذا اللي يحمل رقم 3 28 سنه، بينما شلوب سابق من نادي ليستر على الجهه اليسرى يستفيد من تماس فريق كريستال بالاس في حضور جماهيري غفير جدا طبعا في كل المباريات التي واجه فيها كريستال بالاس زعماء لندن او فرق العاصمه لندن. مامادو ساكو في الخلف لاعب سابق في نادي ليفربول، توصل مباشرة من هنالك في اتجاه تاونزند وويلفريد زا، والحكم يقول كرة لصالح كريستال بالاس بعد هذا التدخل من سيزار اسبيليكويتا امام انظار روي هودسون، درب الانتر، درب يودينيزي، درب ليفربول، كذلك درب منتخب انجلترا، اخر فريق دربه هو المنتخب الانجليزي. كرة جاء اليمنى فان بيساكا يلعب في العمق في اتجاه تاونزند، غطى كورتو يلعب بينية البحث عن رفيقه ويلفريد زا، ولكن الكرة بعيدة وراحت سهلة للخط الخلفي لدفاع فريق تشيلسي بعد ما لعبنا 3 دقائق منذ انطلاقة الشوط الأول، 0 مقابل 0 في أولى مباريات النصف الثاني من الجولة 20 في الدوري الإنجليزي الممتاز التي تختتم هذه الليلة. في وسط الميدان جورجينيو يلعب مع باركلي، يرجع لدافيد لويز، باركلي مسجل 3 أهداف قادم من نادي ايفرتون، مكسب كبير بالنسبه لنادي تشيلسي، هو ونغولو كانتي وجورجينيو ثلاثي وسط الميدان. جورجينيو استلم الكره طلبها باركلي، فضل الجهه اليسرى البعيده تماما، توزن في التغطيه، وصلت لايدن هازارد، عنده الكره الان ايدن هازارد يرجع لباركلي، باركلي ماركوس الونسو، باركلي مجددا يلعبها لجورجينيو، جورجينيو والكره البعيده والتغطيه الدفاعيه من هنالك من تومكنز، رجعت لجورجينيو يرجعها لوسط ميدان باركلي. فكرة ايضا هازارد مازال يفاوض مسيري فريق تشيلسي من اجل البقاء او الرحيل عن نادي تشيلسي. نذكر بان عقده يمتد لغايه 2020. المفاوضات بدات من الان. لاعب اللي انضم في 2012 الى فريق تشيلسي، مسجل 10 اهداف هذا الموسم، 9 تمريرات حاسمه. في وسط الميدان كانتي، جورجينيو، ايدن هازارد رجعت له من عند، وصلت على الجهه اليسرى لماركوس الونسو، الكره سهله للحارس فيتشنتي غويتا. اللعبه كانت رائعه بين جورجينيو وايدن هازارد رفقه اوليفييه جيرو ثم ماركوس الونسو على الجهه اليسرى. المبادره لفريق تشيلسي في بدايه هذه المباراه امام نادي كريستال بالاس. جيفري شلوب رجعت له الكره وشيخو كوياتي ضيعها وتسترجع في الخط الخلفي من دفاع فريق تشيلسي. مع كانتي، جورجينيو، ايدن هازارد وصل عليه، ممتازه الكره هذه من هنالك من جيرو لايدن هازارد، رجعت لكانتي، الحكم خلى اللعب، وصلت لباركلي يطلبها على الجهه اليسرى ماركوس الونسو، باركلي يرجع لجورجينيو، باركلي رجعت للخلف تماما في اتجاه روديغير، كانتي يبحث عن ويليان، يجد جورجينيو، الكره البعيده تماما على اوليفييه جيرو، الدفاع يخرجها. باركلي مجددا سكن هنا لاعبين تشيلسي في ال5 دقائق الاولى من عمر الشوط الاول. الكره البينيه ايدن هازارد، باركلي عرضيه، وين يا باركلي، وصل عليه اسبيليكويتا من هنالك على الجهه اليمنى من امام جيفري شلوب، يرجع للخلف تماما باتجاه كانتي، ترجع له من جورجينيو، اسبيليكويتا، كانتي مجددا يغير تماما على الجهه اليسرى ناحيه دافيد لويز،
ايدن هازارد معاه، ماركوس الونسو استلم الكرة، جورجينيو مرة ثانية، كورتو والتغطية من اندروس تاونزند، رجعت لباركلي في وسط الميدان، يلعبها مع جورجينيو، هيدا لويليان، كرة بين الكرات البينية القصيرة وكثافة عددية في دفاع فريق كريستال بالاس اللي غلق كل شيء. كانتي استلم الكرة، يبحث عن ايدان، يوصلها من وضع التسلل هنا من قبل اوليفييه جيرو. استحوذ على الكرة فريق تشيلسي في بداية هذه المباراة أمام فريق يتحمل في عبء المباراة. طبعا لم يدخلوا بعد منطقة ال 18 ولكنه يتحمل في عبء المباراة فريق كريستال. كرة بعيدة من هنالك، البحث عن كوياتي في خطأ، يقول حكم المباراة لدفاع فريق تشيلسي ارتكبه السنغالي كوياتي. دائما يلعب بقلب هجوم واحد، ويلفريد زا خلفه تاونزند وخلفه كذلك كوياتي متقدم على ميليفويوفيتش وسط الميدان الصربي في تشكيلة فريق كريستال بالاس. عرضية الكرة، ماركوس الونسو استلمها، راقبها، يبحث عن ايدن هازارد، ما زال ماركوس، ضيعتها ويسترجعها مجددا، يحاول يمر ولكن التغطية من فان بيساكا لتاونزند، انطلق على الجهة اليمنى سريع جدا، وجورجينيو في التغطية وما زال، وماركوس الونسو يسترجع هذه الكرة ويصلها مباشرة لكانتي. اسبيريكويتا، ويليان معاه، ترجع لكانتي، يطلبها جورجينيو، خلى له الكرة، جورجينيو يبحث عن ايدن هازارد وباركلي، كرة بعيدة للأمام، استلمها ايدن هازارد، هرب من المراقبة، ايدن هازارد مع فان بيساكا، ايدن هازارد كرة ممتازة، يلعبها مع جيرو لباركلي، والحكم يقول تماس لتشيلسي. خلف المباراة بشكل لائق فريق تشيلسي، تذكر بأنه فاز على واتفورد في الجولة الماضية، كان خسر على ميدانه أمام ليستر سيتي بهدف مقابل 0. ليستر اللي يخسر أمام تشيلسي ويروح يفوز في مان سيتي، والبارحة يخسر على ميدانه. نتائج غريبة شوية ومتذبذبة بالنسبة لفريق ليستر سيتي، يخسر أمام كارديف سيتي. كرة لدافيد لويز، يوصلها مباشرة لماركوس الونسو، يطلبها باركلي، توصل لجورجينيو في الوسط، جورجينيو باركلي، روديغير على الجهة اليمنى، الألماني يتقدم، يطلبها اوليفييه جيرو، لم يتمكن منها، تسترجع الكرة من جانب ويلفريد زاها، انطلق سريع جدا على الجهة اليسرى، الكرة لصالح جيفري شلوب عفوا، ينتظر المساندة، يجدها في الخلف، فان هورت عفوا في الوسط، ماكارثور، تومكينز، فان بيساكا، يرجع لي جيمس ماكارثور، مامادو ساكو، كوياتي، فان هورت، يطلبها شلوب، وصلته كرة صعبة، يحاول يمر والتغطية دفاعية، كانتي في الاسترجاع مع ويليان، وصل له الكرة، ويليان هيل المراوغة الثانية، ويليان يخرج من الضائقة من هنالك، يحطها لباركلي، طلبها ايدن هازارد، باركلي ما زال، كانتي. لاحظتوا معي مشاهدة تشيلسي الذين يتابعون تشيلسي كل اسبوع يدركون المهام الجديدة، ترقب الإضافية الجديدة لكانتي في الهجوم، صارت عنده نزعة هجومية أكبر، والدليل أنه مسجل هدفين وصاحب تمريرتين حاسمتين. لعب 20 مباراة، هذه مباراته ال20، كل مباريات الدوري الإنجليزي الممتاز لعبها نغولو كانتي. وأول بطاقة صفراء أخرجها حكم المباراة في هذه اللحظات لماركوس ألونسو، هي الرابعة له هذا الموسم. مامادو ساكو مباشرة لباتريك فان هولت، لشلوب في وسط الميدان، أيل الكرة لويلفريد زاها، يغير تماما لتاونزند على الجهة اليمنى، انطلق خطير جدا تاونزند في اليمنى ثم باليسرى، يتوغل تاونزند، القائمة الثانية، والركنية يقول حكم المباراة اسبيريكويتا في التغطية من أمام ويلفريد زاها. مطلوب في الصين، تصوروا معي بمبلغ خيالي، يعني خيالي،
3 مرات راتبه اليوم، يعني هذا اكثر من مليون يورو في الشهر لو يروح يلعب في الدوري الصيني. هذا ويلفريد زاها 27 سنه، اللاعب الايفواري 3 اهداف هذا الموسم مع فريقه كريستال بالاس. في الركنيه الاولى في المباراه لفريق كريستال بالاس مرفوعه في القائمه الاول، والدفاع يتدخل من هنالك عن طريق باركلي، يوصلها مباشره لباتريك فان هولد. مامادو ساكو، شيخو كوياتي على جهة او عفوا ويلفريد زا ما زال عنده الكرة. ويلفريد من امام روديغير يغطي كورته، هايله الكرة من ويلفريد زا. يا جيمس يا ماكارتور، لو تمكن من مراقبة هذه الكرة كانت ستشكل خطورة. ميليفويفيتش في وسط الميدان يلعبها من هنالك فان هولت، يستلمها ويلفريد زا. فان هولت مجددا ما زال عنده الكرة، ليفواري يلعبها في الوسط. ميليفويفيتش رجع للخلف لمامادو ساكو. فان هولت ضاعت الكرة، اسبيليكويتا لويليان، اجتاز الكرة هذه في الوسط. جورجينيو لباركلي، باركلي لكانتي، كانتي والكرة توصل على الجهة اليسرى لإيدن هازارد. هاي كرة صعبة، هاي كرة صعبة. إيدن هازارد، إيدن هازارد، هازارد دخل، هازارد مازال وتوزيعه، وفان هولت يخرجها للتماس. عندما تكون لديه الكرة إيدن هازارد ويتوجه مباشرة ناحية منطقة العمليات يخلق صعوبات كبيرة جدا كهك. سيكون بمثابة مكسب كبير لريال مدريد، وسيكون بمثابة خسارة كبيرة بالنسبة لفريق تشيلسي لو يغادر إيدن هازارد الفريق اللندني. كرة بالراس من هنالك وما زالت الخطورة لصالح عناصر تشيلسي. باركلي، جورجينيو، جيرو لم يقدر عليها. كوياتي البحث عن زا، وتاونزند بعيد عليه الكرة. خروج موفق من كيبا، يلعب مع روديغير. ايضا هازارد استلم الكرة على الجهة اليسرى. هازارد مازال، هازارد في المراوغة. وخطأ ارتكبه جيمس ماكارثور من امام ايدن هازارد، الوسيله الوحيده لايقاف النجم البلجيكي لفريق تشيلسي. نقترب من نهايه الربع ساعه الاول مشاهدي الافاضل. صعبه المباراه تبدو في بدايتها على تشيلسي، وصعبه كذلك على كريستال بالاس. يريد أن يستثمر في تعثر توتنهام والتعثرين المتتاليين لفريق مانشستر سيتي نادي تشيلسي لكي يقترب دائما من الأربعة الأوائل. في المخالفة الكرة لصالح ويليان وعناصر فريق تشيلسي. كرة بعيدة بحوالي 27 متر عن مرمى الحارس فيتشنتي غويتا لويليان. البحث عن الرؤوس، البحث عن أوليفييه جيرو وكذلك دافيد لويز وروديغير. ويليان من روديغير، كرته كادت تشكل خطورة هنا. خروج موفق من روديغير، لم يكن يعتقد بأنه لوحده في الوضعية اللي كان فيها، وضعية سانحة، ولكن صعب أن تضربها بالراس في اتجاه المرمى بهذا الشكل. مامادو ساكو على الجهة اليسرى، فان هولت في الوسط. كوياتي، شيخو كوياتي لمامادو ساكو. ضيعها وكانتي في الاسترجاع. كرة صعبة لصالح عناصر تشيلسي. كانتي يرجع للخلف مضطر باتجاه ماركوس الونسو. دافيد لويز على الجهة اليمنى. ويليان استلمها، لا لم تصل لويليان وانطلق زاها. سريع جدا ليفواري، عنده الكرة الآن، محاصر من جورجينيو. يرجع للشيخو كوياتي. فان هولت، جيمس تومكينز على الجهة اليمنى مع فان بيساكا. يتقدم الصغير فان بيساكا، واحد من ابناء نادي كريستال بالاس. هيدا الكره في العمق، كره صعبه وخطيره، محاوله التوغل من ماكارثور وركنيه ثانيه. يقول حكم المباراه لصالح كريستال بالاس، ركنيه للفريق المحلي منذ بدايه هذه المباراه. طبعا يلعب على قدراته خليه يكون خطير في الهجمات المعاكسه بالاعتماد على الثنائي اندروس تاونزند وكذلك ويلفريد زاها بمساعده جيمس ماكارثور وكذلك شيخو كوياتي وشلوب. عندما
تحين الفرصة. كرة مرفوعة وكيبا يلتقطها ويلعبها بسرعة مباشرة مع ايدن هازارد. شوف وين يروح، شوف وين يروح، شوف وين يروح ايدن هازارد. شوف خطأ، لا الحكم يقول لا ليس هناك خطأ من امام ويلفريد زاها. رجعت لمامادو ساكو في الوسط، تومكينز، ميليفيوفيتش يلعبها من هنالك مع فان هولت. بعيدة للأمام الكرة هذه تسترجع عن طريق كانتي مع دافيد لويز. هايل الكرة من دافيد لويز لكانتي ولكنها بعيدة تماما، والتغذية من باتريك فان هولت راحت مباشرة ضربة مرمى بعد ما مر الربع ساعة الأول. سلامات على كريستال بالاس وسلامات على تشيلسي في هذه المباراة العشرين لكلا الفريقين هذا الموسم، بقيادة روي هودسون من جهة وماوريسيو ساري من جهة أخرى، مدرب السابق لنادي نابولي الذي ما زال يقول بأن الدوري، الصراع على الدوري سينحصر بين المان سيتي وليفربول، أو بالأحرى بين ليفربول والمان سيتي. يريد أن يبعد الضغط على لاعبيه، ولو أنه في إنجلترا الكبار يبحثون أي نعم عن الدوري، ولكن أهم شيء هو العودة للمشاركة في دوري أبطال أوروبا. التنافس سيكون كبير كالمعتاد، ليفربول، توتنهام، السيتي، تشيلسي، أرسنال، مانشستر يونايتد، هي الفرق الستة التي المؤهلة والمرشحة لاحتلال المراكز الأربعة الأولى المؤهلة لدوري أبطال أوروبا. تسترجع في وسط الميدان عن طريق ميليفويوفيتش، يوصل لتاونزند، كرة خطيرة، تاونزند، والعودة الموفقة والشجاعة من هنالك من جورجينيو ينقذ الموقف. ايدن هازارد عنده الكرة الآن، غير تماما لويليان من هنالك على الجهة اليمنى، ويليان وكانتي، شوف رضيتها كانتي، كرة ممتازة من ويليان في اتجاه جيرو، راقب كورتو، يلحق عليه كانتي، ترجع له كانتي، والتسديدة بعيدة. طبعا سرعته ولياقته البدنية الكبيرة تسمح له بأن يتحول إلى ثاني مهاجم بعد أوليفي جيرو. هنا في المساندة استلم الكرة وسددها على طول، وهي من المهام الجديدة التي منحها له، لأنه كانتي كان في ليستر وكان حتى الموسم الماضي قاطع كرات، كان وسط ميدان ارتكازي، مهمته الأساسية هي استرجاع الكرات وبناء اللعب. أما النزعة الهجومية فأضيفت له كمهمة جديدة هذا الموسم مع المدرب ماوريسيو ساري. في التماس لصالح سيزارات بيليكويتا، ترجع له مجددا روديجير مع حارسو كيبا مع دافيد لويز. مباراة ما زالت مغلقة لحد الآن. جورجينيو في الوسط، كرة ممتازة لماركوس ألونسو، يلحق على الكرة ويراقبها، يبحث عن ايدن هازارد. ماركوس ألونسو لم يمر من أمام فان بيساكا، راحت للتماسك والحكم المباراة لفريق تشيلسي. جورجينيو، ايدن هازارد مضطر يرجع للخلف تماما في اتجاه روديجير والكرة العرضية، وتاونزند وتومكينز في التغطية يخرج بهذه الكرة ويبحث عن ويلفريد زاها، يراقب كورتو، ترجع له زاها، انطلق على الجهة اليمنى سريع جدا، زاها يحاول يمر ولكنه لم يتمكن من امام جورجينيو. كم يقول تماس لصالح تشيلسي بعد 20 دقيقة لعب، ما زال سلف المقابل. جورجينيو في وسط الميدان، باركلي يرجع لجورجينيو، أنطونيو روديجير، سيزار بيليكويتا، جورجينيو مجددا، باركلي قريب منه، يرجع لسيزار، رجعت الخلف لدافيد لويز. 30 سنة بالنسبة للبرازيلي يرجع لفريق تشيلسي بعد سنوات قضاها بباريس سان جيرمان. كرة ممتازة، البحث عن أوليفي جيرو على الجهة اليسرى، التغطية من تومكينز بروعة، خرجها للتماس. ماركوس ألونسو، رجع لجورجينيو، لإيدن هازارد، والكرة البعيدة هيلة لويليان، أوليفي جيرو كابتن، والدفاع يصد
هذه الكرة اللي راح تسهلها لفيتشنتي غويتا. يستلم هذه الكرة. كانتي في الاسترجاع مع ويليان يتفوق وتروح تماس. الحكم يقول لكريستال بالاس من امام باتريك فان هولد الهولندي. كانتي يسترجع الكرة هذه يغطيها. كانتي مازال يلعب لويليان. ويليان يبحث عن جورجينيو. الكرة ضاعت على مرتين وثم مامادو ساكو. تومكينز مباشرة لرفيقه فان بيساكا على الجهة اليمنى. فان بيساكا مازال يراوغ ويمر. فان بيساكا يوصل عليه تاونزند. دخل فان بيساكا. تاونزند مازال يبحث من هنالك عن ماكارتور. ضيع الكرة هذه من ماكارتور والدفاع. دخل عن طريق ماركوس الونسو ثم كانتي وايدن هازارد وتومكينز. ماركوس الونسو فوق عليه تاونزند. تسترجع من جورجينيو يلعب على باركلي. باركلي في المراوغه. جورجينيو استلمها. جورجينيو يبحث عن ايدن هازارد. وجد كانتي. راح كانتي يوصل عليه ايدن هازارد على الجهه اليسرى. ايدن هازارد يستلمها ويراقبها ويدخل ويحب يراوغ. ايدن هازارد زوج لاعبين ثلاثه صاروا والدفاع يتدخل وينقذ الموقف. ثم ويلفريد زاها من امام روديجير. رائع شقه ومهاره وسرعه وبراعه ومهارات عاليه جدا عند ويلفريد زاها. شلوب في الوسط من عند رفيقه ميليفيوفيتش. فان هولت رجع للخلف لمامادو ساكو مع جيمس تومكينز. تاونزند من عند ماكارتور. الكرة البعيدة من هنالك من ميليفيوفيتش. كرة ممتازة ناحية فان بيساكا. يلحق على الكرة من أمام دافيد لويز. فان بيساكا. فان بيساكا يدخل. فان بيساكا محاصر. فان بيساكا ما زال عنده الكرة يلعب لتاونزند وما زال باليمنى وباليسرى والتوزيع والرأسية والدفاع. دخل وينقذ الموقف عن طريق ماركوس الونسو وجورجينيو ثم كانتي ودافيد لويز وروديجير وحارسوكي. تقريبا متحكم في المباراة فريق تشيلسي لحد الآن. أي نعم مستحوذ على الكرة ولكنه لم يتمكن من الوصول لمرمى حارس فيتشنتي غويتا لحد الآن. جورجينيو في وسط الميدان يطلبها أمام باركلي. الحكم خلى اللعب ثم الانطلاقة من شيخو كوياتي. كوياتي ينتظر ويترقب. يرجع لمامادو ساكو. ميليفيوفيتش. ساكو. ميليفيوفيتش. ساكو حاول لإخراج اللاعبين تاع تشيلسي من منطقتهم. شيخو كوياتي لم يقدر وفي خطأ. الحكم يقول لصالح روديجير ودفاع فريق تشيلسي. هذا فان بيساكا واحد من أبناء النادي وانطلاقته منذ حين في الكرة الماضية لكنه لم يكن يتمكن من تجسيدها ولا تمريرها. ماركوس الونسو. باركلي استلم الكرة في الوسط. جورجينيو. جورجينيو مازال يرجع لباركلي. توصل من هنالك ناحية روديجير على الجهة اليمنى. ويليان استلمها. سيزار اسبريكويتا يقترب منه. ويليان كرة في العمق لإيدن هازارد والتغطية دفاعية. تروح الكرة في التماس لصالح تشيلسي بعد ما لعبنا نصف شوط. التعادل ما زال 0-0. كان متوقع انها تكون صعبة المباراة على تشيلسي. صعبة اكيد على فريق كريستال بالاس لان المنافس اسمه تشيلسي. كانتي. دافيد لويز. يتقدم دافيد. هايل الكرة. البحث عن ايدن هازارد. باركلي يتفوق. ماركوس الونسو استلمها. يلعب على ايدن هازارد. قدراته البدنية الكبيرة ايدن هازارد تسمح له بتغطية الكرة والمراوغة كما يريد. جورجينيو يغير تماما لويليان من هنالك من امام فان هولد. ويليان وفان هولد عنده الكرة الان. رقبها بسرعة. ويليان في المراوغة. ويليان والكرة في الركنية. ويليان هذا الموسم ليس ويليان الموسم. ثاني ركنية لتشيلسي مقابل ركنيتين في الجهة المقابلة لفريق كريستال بالاس. يلحق عليه ايدن هازارد. ويليان في القائم الأول.
جيرو خلى الكرة ولكن التغطية من هنالك من باتريك فان هولد بعيدة تماما للخلف. كرة بالراس مرة ثانية. ما زال الصراع. سيزار اسبيليكويتا يتفوق على ويلفريد زاها ويخرجها مباشرة للتماس. ورزاها اللي بدأ مشواره في كريستال بالاس في انجلترا من حوالي 10 سنوات تقريبا. كانت له تجربة في مانشستر يونايتد لم تكن موفقة لموسم واحد في 2014 و2015 وبعدين سرعان ما رجع لفريق كريستال بالاس. ويليان استلمها بعيدة كرة ويليان على اوليفيه جيرو تسترجع من هنالك عن طريق فان هولت يبحث عن رفيقه شلوب ثم تومكينز. مامادو ساكو ما زال الضغط العالي من جانب لاعبي فريق تشيلسي. فان هولت في الوسط ميليفيوفيتش. فان هولت تومكينز وحارسه كويتا. في وسط الميدان الكرة يصالح دافيد لويس يلعبها الجهة اليمنى مع سيزار اسبيليكويتا لجورجينيو في الوسط. عرضية الكرة من جورجينيو ولكنها لم تصل. تروح مباشرة في اتجاه ميليفيوفيتش يلعبها مع كانتي. حاول يمر كانتي ويلحق عليها جيرو. يرجع لإيدن هازارد. هازارد يحاول يمر يدخل هازارد. هاي الكرة ماركوس الونسو طلبها وصلته على الجهة اليسرى والتوزيع من ماركوس في القائمة الثانية. ويليان يلحق عليها. ويليان رجع للخلف ناحية جورجينيو. إيدن هازارد رجعت لسيزار اسبيليكويتا. هاي لكانتي. كانتي مع ويليان. ويليان في الوسط لإيدن هازارد. الكرة خطيرة. جورجينيو فضل التمرير على التسديد ثم زار في صراع. يتمكن من التفوق بهذه الكرة. يحطها لرفيقه فان بيساكا. بعيد الكرة هذه لتاونسند وماركوس الونسو في التغطية ينقذ الموقف. يلعبها مع روديجير ودافيد لويس. نقترب من الدقيقة 30 مشاهدي الأفاضل. ما زال 0-0 كريستال بالاس تشيلسي. جورجينيو من عند باركلي. كرة بعيدة ليس هناك تسلل. جيرو بابا جول. ووضعية تسلل يشير لها الحكم المساعد من هنالك. هوي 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 هوي. كانت رائعة. شوفوا إذا كان في وضعية تسلل. نعم نعم. لكن التسديدة على الطاير كانت رائعة من اوليفيه جيرو على غير العادة طبعا. ولما تكون الشباك فارغة يرميها برا. لما يكونوا 10 داخل المرمى وبعيد 60 متر يحطها في الشباك يعني. كرة من هنالك ويلفريد زاها غطى كورتو. وبعدين غريب امره مسجل قلب هجوم تشيلسي مسجل هدف واحد في 16 مباراة لعبها. هيدا حسبنا مباراة تاع اليوم. كانتي مسجل اكثر منه. جورجينيو مثله. باركلي مسجل اكثر منه. دافيد لويس وماركوس الونسو وانطونيو روديجير مسجلين مثله كذلك هدف واحد منذ انطلاقة هذا الموسم. كرة لفيتشنتي كويتا يرسلها بعيدا للامام. لويجي بوليتش لاعب نادي دورتموند لفريق تشيلسي وهو الاقرب لكي يلتحق بتشيلسي. ممكن لاداره تشيلسي انها تتخلى على ايدن هازارد. ليس تتخلى عنه ولكن لانه ايدن هازارد يريد ان يرحل. والرحيل لريال مدريد يعني مغري بالنسبه لاي لاعب. ايدن هازارد يغير تماما لويليان من هنالك على الجهه اليمنى ولكنها بعيده. راح التماس. يقول حكم المباراه بعد 30 دقيقه لعب ما زال التعادل 0-0 كريستال بالاس تشيلسي. راح تشعل المباراه وتصبح احسن واكثر اثاره عندما يسجل هدف سواء من تشيلسي او من كريستال بالاس، خاصة لو اللي سجل هو تشيلسي. ميليفيوفيتش كرة بعيدة والتغطية الدفاعية من هنالك من كيبا. وصلت مباشرة لكانتي. شفتوا الوضعية تاع كانتي مع ويليان ترجع له الكرة يلعبها لإيدن هازارد. إيدن هازارد تقدم. ويليان راح. إيدن هازارد. اوه يا شيخو يا كوياتي. اوه يا شيخو يا كوياتي في خطأ لصالحه. بعد هذا الاعتراض
من باركلي في تقدير حكم المباراة. لصالح مامادو ساكو قلب دفاع نادي كريستال بالاس، لأنه وجد نفسه في كريستال بالاس أكثر من ليفربول. شيء طبيعي، ليفربول اليوم عنده وسط دفاع من بين الأفضل في أوروبا مع دايان لوفرن وفيرخيل فان دايك. كرة لدافيد لويز يلعب مباشرة مع جورجينيو، يطلبها كانتي، فضل باركلي على الجهة اليسرى. ماركوس الونسو، وينو هازارد؟ ماركوس الونسو يرجع لجورجينيو مجددا. ماركوس الونسو روديجير، كانتي يرجع لروديجير. سيزار اسبيليكويتا، ويليان استلم الكرة. هاي الكرة لماركوس الونسو على الجهة اليسرى، توصل ايدن هازارد. ايدن هازارد مع ويليان. جورجينيو، ايدن هازارد، ماركوس الونسو، ايدن هازارد مجددا يلعب بينية. اوليفيه جيرو يرجع للخلف لجورجينيو. جورجينيو مع ويليان، قراب من بعضهم البعض اللاعبين تاع تشيلسي، ولكن قراب من بعضهم البعض ايضا اللاعبين تاع كريستال بالاس، غالقين كل المنافذ من العمق. الكره وصلت لسيزار اسبيليكويتا على الجهه اليمنى. سيزار رجع للخلف لكانتي، كانتي جورجينيو، جورجينيو كانتي، دافيد لويز. مباراة تلعب في 40 متر. ماركوس الونسو، لذلك قلت لو يسجل تشيلسي راح تتفتح المباراة اكثر. باركلي في الاستلام، يرجع في الخلف لجورجينيو. جورجينيو لباركلي مجددا. ايدن هازارد، جورجينيو كرة بعيد، لذلك لا يفضل التسديد من بعيد لانه ليس من اختصاصه التسديد، ولو انه التسديد ليس اختصاص بالمفهوم المطلق في كرة القدم، لكن عند كاين لاعبين تاع وسط ميدان عندهم قدرات على تسديد كرات اكثر من لاعبين اخرين، رغم انه جورجينيو شفناه حد الان في وضعيتين او ثلاثه سانحه للتسديد من بعيد، ولكنه كان يفضل الكرة البينية والقصيرة ولا يسدد على طول. فيجنتي جويتا بعيدا للامام، تحت عن ويلفريد زاها. دافيد لويز في التغطية. روديجير، سيزار اسبيليكويتا، تروح مباشرة لأوليفيه جيرو، ورجع لكانتي، استلمها كانتي مع ويليان. يا كانتي ماذا تفعل؟ ترجع للخلف تماما في اتجاه جورجينيو باركلي جورجينيو، يطلبها ايدن، وماركوس موجود على الجهة اليسرى. وصلت لايدن هازارد، كرة خطيرة من هنالك، والحكم يقول خطأ لصالح فريق تشيلسي بعد هذا التوغل من قبل ايدن هازارد. لعبة كانت رائعة من ايدن هازارد في محاولة التوغل بهذا الشكل، ومخالفة صعبة كثير لفريق تشيلسي في هذه الوضعية التي يحبذها ايدن هازارد ويحبذها دافيد لويز وحتى ويليان. قد يأتي فك الشفرة من كرة ثابتة من هكذا مخالفة، هذه شوية بعيدة على ايدن هازارد، ممكن تكون مفيدة لواحد من الثلاثي الآخر، ماركوس الونسو، دافيد لويز أو ويليان. ايدن هازارد يحب الكرات اللي تكون على خط ال 18، يعني 20 متر أقصى شيء، لأنه عنده القدرة على رفع الكرات فوق الجدار في مساحة من مسافة قصيرة حتى يباغت بها الحارس. ويليان كذلك، ودافيد لويز عنده القوة. مخالفة صعبة كثير، وماركوس الونسو نتذكر كثير أهداف سجلها بهذا من هذه الزاوية. ماركوس هو اللي راح ينفذ، ماركوس، ويليان، صعبة الكرة هذه. الحكم ماذا قال؟ ركنية أم ضربة مرمى؟ مسح أعتقد الحارس، نعم، وراحت ركنية.
ضربت في القائم وخرجت ركنيه. يقول حكم المباراه لصالح تشيلسي قبل 10 دقائق من نهايه الشوط الاول من المباراه المغلقه والصعبه بين كريستال بالاس وتشيلسي. هي واحده من الملاعب التي يجد فيها صعوبات النوادي اللي تلعب هنا امام كريستال بالاس في سيلوس بارك. الكره رايعه بالراس، التغطيه دفاعيه من الحارس وثاونزند لم يلحق، راحت لويليان. ويليان يحاول يمر، دخل ويليان. لا لا، تسديده من اروع ما يكون من ويليان. نعم رائعه الكره هذه، لمسه واحده وحطها في الجهه اليمنى من مرمى الحارس فيتشنتي جويتا، رائعه جدا. ركنيه رابعه لتشيلسي. ايدن هازارد في تنفيذ الركنيه في القائمه الاول. الحكم اعتقد احتسب خطا لدفاع كريستال بالاس. هنا الدفع كان من باركلي ومع ذلك ضربها في القائم. شوف كان الدفع، نعم واضح الدفع من باركلي على المدافع. ولا حتى هو كان يتصور بأن تضرب هكذا في القائم او يقدر يضربها بهذا الشكل. ضربة مرمى قال حكم المباراة لصالح فيتشنتي جويتا حارس مرمى نادي كريستال بالاس، ليبقى محافظ على شباكه نظيفة بعد 37 دقيقة لعب لحد الآن. ما زال التعادل 0-0. كرة بعيدة من جويتا، كانتي لم يقدر، كوياتي من هنالك والكرة راحت تماس. خطأ لميليفيوفيتش. في المخالفة باتريك فان هولت لصالح عناصر كريستال بالاس. كرة عرضية بعيدة تماما للأمام، التغطية دفاعية، ما زالت الخطورة. كوياتي لم يقدر. وباركلي خرجها مباشرة لويليان. ويليان محاصر، ضاعت منه الكرة، الحكم خلى اللاعب هيل الكرة من هنالك فان هولت. والدفاع فان هولت وويلفريد زا، والدفاع يتدخل بصعوبة. ثم جورجينيو. كانتي يخرج بالكرة بعيدة تماما، راحت سهلة للحارس فيتشنتي جويتا ولتومكينز. قبل 7 دقائق من نهاية الوقت الرسمي للشوط الأول. فان بيساكا عنده الكرة الآن، يلعب عليه تاونزند على الجهة اليمنى. تاونزند يتوغل، ما زال 3 لاعبين أمامه. تاونزند كرة سوء تفاهم بينه وبين شيخو كوياتي، والكرة ضاعت، راحت سهلة لدفاع تشيلسي بقيادة روديجير ودافيد لويس. جورجينيو عنده الكرة الآن، يوصل عليه ماركوس على ايدن هازارد على الجهه اليسرى. ايدن هازارد من امام فان بيساكا، تروح مباشره لجورجينيو. يا اوليفي جيرو. تاونزند جاء للخلف. جيمس ماكارتور. تومكينز. مامادو ساكو والكره البعيده ضاعت مجددا. كانتي في الاسترجاع. جورجينيو. اوليفي جيرو مع ويليان يمر. المرمى الاول والثاني والثالث وما زال عنده الكره. ويليان يتقدم، يطلبها جورجينيو، وصلت لماركوس الونسو على الجهه اليسرى. ماركوس الونسو يرجع لجورجينيو مجددا. نية كانت مليحه ولكن الكره بعيده، راحت سهله لفيتشنتي جويتا، يحطها مباشره لباتريك فان هولت. ويلفريد زا غطى كورته من امام روديجير، ما زال عنده الكره، يستند الى فان هولت. وفي خطا نعم يا كانتي. يصفروا حكم المباراه جريك باوسن. حكم لقاء اليوم بين كريستال بالاس وتشيلسي الاخير هذه السنه بالنسبه لكلا الفريقين. دخل كان رائع من باركلي في الكره الماضيه. فان هولت يلعب من هنالك لويلفريد زا رائعه ولكنها بعيده على تاونزند، يلعب تاونزند الحق الكره هذه ولكنه المره الاولى فقط وراحت ضربه مرمى.
دافيد لويز لجورجينيو في وسط الميدان. جورجينيو على الجهة اليسرى يلعبها مع ايدن هازارد. ايدن هازارد ماركوس الونسو وصلت وتدخل ماركوس الونسو والتوزيع. يا ويليان وضاعت راحت مباشرة من هنالك على الجهة اليسرى لجيفري شوب يتفوق عليه كانتي. كرة خطيرة كانتي ويليان والدفاع. جورجينيو باركلي استلم الكرة. باركلي باليمنى ثم باليسرى جنبه ماركوس الونسو. رجع لجورجينيو. جورجينيو ويليان جورجينيو باركلي يغير من هنالك في اتجاه كانتي على الجهه اليمنى. يلحق عليه سيزار اسبيليكويتا. كانتي والتوزيع في القائمه الثانيه سهله. الكره هذه لفينشنتي جويتا. دخلنا الخمس دقائق الاخيره مشاهدي الافاضل من عمر هذا الشوط الاول من المباراه. صعبه كثير والمغلقه الى حد بعيد. لا تشيلسي قدر على التهديف ولا كريستال بالاس قدر. طبعا رغم ان الاستحواذ هو لفريق تشيلسي بفارق شاسع وكبير. هذا الامر كان متوقع ومنتظر. وبعدين روي هودسون يلعب على قدراته وامكانياته. صعب عليه انه يكرر مباراه اللي لعبها امام كريستال بالاس سواء هنا او خارج قواعده. المباراه اللي لعبها امام مانشستر سيتي صعب عليه يكررها عندما فاز بالثلاثه. اذا هازارد. جورجينيو استلم الكره. جورجينيو وباركلي والكره راحت سهله للحارس جويتا. ما زلنا في انتظار الهدف اللي راح يفتح المباراة أكثر فأكثر ويخليها أجمل وأفضل وأكثر متعة أكيد إذا تمكن تشيلسي أو كريستال بالاس من التهديف. خاصة إذا تمكن تشيلسي من التهديف لأن كريستال بالاس راح يخرج وتظهر المساحات لإيدن هازارد ولويليان وباركلي وماركوس الونسو في الجهة اليسرى. جورجينيو استلم الكرة في الوسط مع دافيد لويز. يتقدم كانت يطلبها. جورجينيو مازال راح ويليان. عرضية الكرة في اتجاه ويليان. رقب كورتو البرازيلي من أمام المدافع فان هولد. ويليان يرتدر في سيزار اسبيليكويتا. يرجع للخلف مضطر في اتجاه روديجير باركلي كانتي. اولالا ورائع التغطية من مامادو ساكو. ترجع من سيزار اسبيليكويتا. يوصل عليه كانتي يلعب على ويليان رقب كورتو. ويليان مازال. شوف التنظيم الدفاعي لعناصر فريق كريستال بالاس رائع جدا في الخط الخلفي. طبعا وبقوا في الخلف على خط ال 18 غالقين كل شيء. كانتي يتوغل يلعب على سيزار اسبيليكويتا. يرجع مرة ثانية لجيرو وزارد وتومكينز. قوة يدخل ويخرج هذه الكرة. ترجع مع جورجينيو مع باركلي يراوغ الاول ولويزا يلحق ويتفوق والحكم لم يقل شيئا. راح عنده الكره الان. اليفواري مازال يغطي كورته براعه. زا لو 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 فان هولت يرجع لمامادو ساكو. تومكينز هايله الكره في الوسط ناحيه ماكارتور. وصلت stats don't tell the whole truth because they've hit the post twice, albeit you know, Barkley shoved over his marker from that corner where his effort hit the post. You know, the referee didn't see it, and you know the free kick probably went as close as anything when Willian hit the post with a decent strike. Zaha claimed that he was fouled then by Rudiger, but I don't think so. It was just strong, and he's going to have to be a little bit tougher there in those situations. I undoubtedly there's a bit of contact there, but Rudiger's come and won that header fairly cleanly, and I think Zaha, it's not like he was ducking out the way of it, but he didn't really compete for it, and if you don't, then you're in trouble, I think. That's the old Sunday League rule, isn't it? So, you know, you've got to go in hard. If you're going to go in for a challenge, go in as hard as the other guy, so otherwise you'll come out the worse. Play down the right-hand side. For Chelsea, as they come forward, N'Golo Kante finds Jorginho. Touch across for Barkley. Back now with Jorginho. He's looking for options, so instead he finds the former Everton man, who's 25 yards-ish from goal. Jorginho then switches play to the right-hand side for Willian. 1 minute of additional time to be played. We've had 30 seconds of that. Little ball inside for Jorginho. Now to the right for Azpilicueta, who's helping out. Left foot across comes in. Good headed away by Sacco, but only finds Jorginho. Squares to Barkley, trying to get him his right boot. Whips it back across then for Willian. Willian's right footed ball in. Smacks against the first post. Barkley's right footed strike is deflected. That bobbles its way through to Gator, and that should be it at the end of this first period. Yeah, well, that's it. Just a minute was added on, so
Chelsea being the better team, but they got nothing for it, and so we reached the break at 0-0. At Selhurst Park, Chelsea may have dominated possession and created a few chances, but they haven't been able to find the back of the net against the plucky Crystal Palace team. Half chances created all the way through the game, really. Giroud to Kante was the first, a shot wide. Then we saw Giroud strike at the back of the net, but he was just about offside. The closest Chelsea have come is hitting the post twice from a free kick. Willian hit the post. Barkley a bicycle kick at the post, although he'd shoved over McArthur before that. And one good save from a Willian shot. At Selhurst Park, Chelsea may have dominated possession and created a few chances, but they haven't been able to find the back of the net against the plucky Crystal Palace team. Half chances created all the way through the game, really. Giroud to Kante was the first, a shot wide. Then we saw Giroud strike at the back of the net, but he was just about offside. The closest Chelsea have come is hitting the post twice from a free kick. Willian hit the post. Barkley a bicycle kick at the post, although he'd shoved over McArthur before that. And one good save from a Willian shot. At Selhurst Park at half-time, it is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kante for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside, and that decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time, it is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kante for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside, that decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. At Selhurst Park at half-time, it is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kante for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside, and that decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. At Selhurst Park at half-time, it is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kante for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside, that decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time, it is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kante for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside, and that decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. At Selhurst Park at half-time, it is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kante for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside, and that decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. At Selhurst Park at half-time, it is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team.
We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick hit the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team.
We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley, a bicycle kick at the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Sellers Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended it stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team.
We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattled twice by Chelsea. A free kick from Willian is about as good as it got. Barkley a bicycle kick in the post as well. And we've seen a save from a Willian shot. Selhurst Park at half-time. It is Crystal Palace 0, Chelsea 0. Palace have defended stoutly. Chelsea have dominated possession, not created a great deal, but have been the better team. We saw Giroud playing Kanté for a shot wide at early doors. Giroud hit the back of the net, was judged to be offside. That decision was correct. We've seen the post rattle. Right, we're back, and at Selhurst Park, really Palace have nullified Chelsea in that first half. Did pretty well, but of course Chelsea be the dominant team, and with the quality that they possess, if you sit back long enough, you feel that at a certain point you'll be breached. But Palace rode their luck a little bit. The ball hit the post a couple of times. Chelsea need to do a little bit more, we feel. But they're class players, and that should tell its tale. Palace haven't had enough counter-attacking opportunities either. Well, I mean, then if they want to win the game, they're going to have to come out a little bit more, aren't they? Really, because certain players are not really getting involved in the match too much. Milivojevic is sort of there or thereabouts. McCarthy's put his body about a bit. Koyate really been involved. Schlupp not been involved. It's mainly the defence and a couple of others, isn't it? Zaha's trying. He's going back to win the ball to help out, but in terms of real chances, it's been Chelsea. Yep, sure has. David Luiz now looking for that long ball. Again, it's hit over the top. Again, it's too long. Giroud saying, look, put it in the channel. Can't be central. It can always be picked up by the keeper, which it was. And then keeper clears his lines. Not a good clearance. Finds Rudiger. They've done that throughout the day, haven't they? Gaita's kicking out has been poor. He virtually gives the ball back every time. They need a bit more ball, don't they? Willian now scampering past Schlupp, who looked like he'd got his treacle boots on there. He couldn't just catch him. Alonso, Barkley runs ahead of him. Alonso straightens up, goes to Eden Hazard. He's held up, but looking for a pass cross field. They need to pass the ball more crisply this half, you feel. That's Paqueta on his inside. Ball laid back. Yeah, I think they need to keep that ball moving. Chelsea to shift this Palace rear guard around, and then eventually they can find the gaps. Eden Hazard, little turn, but it finds Alonso, steps inside the first challenge. MacArthur, ball rolled to Jorginho. Now Barkley, Eden Hazard looking to find a bit of space. Barkley runs into it. Tompkins drills that ball out for a throw. That was good movement, that from Crystal Palace, from Chelsea going forward. Barkley in particular getting involved a little bit more. Maybe he's had a word in his ear from Sarri. But if he wants to be consistent running the side, he's going to have to do a little bit more to help out the Chelsea going forward. Rudiger now on the ball in the centre circle. He's got plenty of time and options, and N'Golo Kanté forced to turn past Koyate, go backwards, but now he picks it back up. They go sideways again. Jorginho sideways. David Luiz over the halfway line now. Just drives his team forward. Ball out to Alonso, and he moves on the inside looking for the give and go. Gets the ball back. There is a little run over the top. He's overdone his ball, and as I said, he's not going to get there. And that's been the story of the game, really. Plenty of ambition from Chelsea, but their final ball, final pass, not been quite good enough. Yeah, exactly. And that's why it's 0-0, isn't it, really, I suppose? I know Chelsea have had the better chances, I suppose, but a bit over ambitious. I've got a feeling this game may go the way of the first half as well. So it could be tight. Longer it's tight, longer Palace are in it, aren't they? And that's what they're about today. The ball launched forward, but Zaha never onside in that move. Got to do a bit better than that. But Schlupp equally shouldn't have given him the ball. Clearly offside. Yeah, exactly what it was, wasn't it? Well, I mean, it would be a good point this for Palace, wouldn't it? For Chelsea, well, I think I watched Arsenal last night and just felt they were terrible.
Chelsea are they're sort of a league ahead of them, really, but they're not. 3 points for Arsenal in the next game would see them level with Chelsea if the result stands at 0-0. So for Chelsea, they might be the better team, and I think they are, but they need to show that. Top 4 is important. Willian just takes his half the prize there. Ball rolls under his boot, thinking about what he's going to do next rather than what he should have been doing, which is controlling the ball. But anyway, need to cut out this sloppiness, somehow get back on it. Jorginho wins good ball. David Luiz now driving forward. He's much further forward this time. Chipping a ball in for N'Golo Kante, takes it on his chest and he cuts it into the net. N'Golo Kante has been Chelsea's best player and he's found a finish. What a wonderful ball from David Luiz. Great little run inside from N'Golo Kante. John's absolutely right. N'Golo Kante has been Chelsea's best player, certainly helping out the forward players that have not done it today. Luiz, the lovely ball over the top. N'Golo Kante beat between Van Aanholt and through Sakho and slanted the ball into the back of the net via the goalkeeper. At Selhurst Park, it is Crystal Palace 0, Chelsea 1. Well, again, the rearguard action looked like it was working, but one good pass from David Luiz has found N'Golo Kante, Chelsea's best player. He takes the ball in his chest coolly and cuts it back past Vicente Gaeta to make it 1-0. What a lovely ball from David Luiz. Fine finish from N'Golo Kante. Gaeta was going the opposite way, tried to get it, got one hand to it. Perhaps people will point the finger and say he could have done better, but the power beat him. And from around 6 yards out, N'Golo Kante is not really going to miss from there. And Chelsea have broken the deadlock. Again, a ball over the top. We saw that in the first half when Giroud got on the end of a ball floated over the top. Got a left-footed strike in that was ruled out for offside. And this time it was just so easy like that. That's the channel to work down for Chelsea. They've worked out a way. They've done it the first time. They've done it in the second time. And they caught Crystal Palace napping. In between two defenders. It's into the back of the net. It's 1-0. Yeah, it sure is. And obviously then, Chelsea now on the front foot. And well, you would assume that from here on in they go on and are able to win it. But yeah, I think we sort of expected that, didn't we? They've been the better team. They've been on the front foot, and we expect them to go on. Well, this is what we mentioned before. I was hoping that the game would pan out into the same pattern the first half, but we did see that moment of brilliance, didn't we, from Olivier Giroud. This time a moment of brilliance from David Luiz, and equally a fine finish from N'Golo Kante as well, ghosted in between the two defenders, and a fine goal. And that's the difference between the two sides, is that Chelsea have got that extra quality, expected to beat Crystal Palace, of course, everybody would have thought that, but Palace are very dogged and determined. But what it does is open the game up now, because Palace will have to come forward if they want at least a point out of this game. They've got to create chances, and something which they've not been in tune to do. And it's very difficult to switch from defensive mode to attack mode when you have to. Yeah, no, that's exactly right. It's like, it's like a great big container ship turning, isn't it? And you just feel, yeah, it might be slightly beyond Crystal Palace. But anyway, up to them to prove everybody wrong and show that they've got a bit more steel about them. But I just think it makes the game easier for Chelsea, really, to go on and win comfortably. Here they come down the right hand side now, an opportunity. Ball with Willian. Fossey on his inside, ball swept over the top. I guess for Roy Hodgson, he might think about making changes, and of course goals have not been that easy to come by for Palace. They've only got 5 at home all season. There's only Huddersfield Town have got less. Ball chipped over the top. Zaha again, he's offside. And yeah, I think the centre-backs have played him quite well today, Rudiger and David Luiz. That all comes about because David Luiz has his head towards the ball. But I think Rudiger's been clever there. He just keeps stepping up on his man. And Zaha just can't get hold of the ball today. Well, if you buy a season ticket, then don't expect to see goals out of the Huddersfield then Crystal Palace. No, they've played more games than goals scored at home, which is ridiculous, isn't it?
Well, I did the Fulham Huddersfield game, which was absolutely awful. You know, and in the end, 1 goal separate the two, but they were two terrible teams who looked like there's no goals in them hardly. Mitrovic was the difference in the end. What a 2018 he's had. Scored loads of goals for Fulham and for Serbia. And He'd gone very quiet though. He might have 1 goal his last 13 games or something like that. He'd gone very quiet. Anyway, Ross Barkley putting the Wan-Bissaka under pressure. And now, you know, Palace were comfortable at 0-0, weren't they? I mean, that's obvious to say. They thought they'd contain Chelsea. Now it's a very different story for them. Sat back in their own half is not the way forward. They need to get bodies up the field. And that should make a big difference to this game, which was certainly in the mire before that. Giroud trying to win the ball. He's done ever so well. Then recycled it. Barkley stood watching. Well done. Now, well, you're involved as well, Ross. The outball only finds Alonso, and now, well, Palace are getting picked off because they're having to hold the shape higher. Yeah, Jorginho there just knocking the ball away from Alonso and Barkley. He's not having a great game. And Crystal Palace then hoping for trying to break through this Chelsea defence, which has found it all so easy so far. A couple of corners that Crystal Palace have had. That's about it really. Trying to think of memorable opportunities for them, but they might get one now. Yeah, here's a chance. Andros Townsend makes some ground, puts a good looking ball into the box, a really good ball, but Rudiger's the equal of that. Milivojevic wins his battle at the edge of the box there, and well, Zaha now back on it, waiting for the whistle. It hasn't gone. Van Aanholt's trying to squeeze that ball through to Zaha into the box. He can't quite find him, and Willian is still down. He was down in that challenge, wasn't it, with Milivojevic. See that one again, but what a ball from Townsend. That's the bit of quality that they need. Willian went up with Milivojevic. He was late, caught Willian in the stomach. It was accidental. It was just a coming together after the ball. They both missed the ball, and Willian's come off worse than that. Yeah, he sure has. He's still down, isn't he? It's a strong challenge, that. Real strong challenge, but anyway, the match shows N'Golo Kante's goal again. It all happened from Palace throw, that. But David Luiz, you know, when he gets forward, we're looking for just the right ball. But it was the right run. Lots of static players, and then you see N'Golo Kante, you know, making that burst, spotted by David Luiz. He was eye-catching. You know, everybody else hardly moving, and N'Golo Kante moving quick. You know, making a good diagonal run into the box, and a lovely pass to find him. Yeah, that's what it took. Milivojevic, heavy touch at the edge of the area, denies him any kind of chance there. Palace is coming forward now, and it's like they're playing 20 yards further up the park, and now instead of all sat back defending, they're actually holding a normal footballing shape out there. Yeah, it's and of course Arsenal got the first goal in that game, lest we forget, but didn't have the lead for long, did they? About 2 minutes before they got burned and swamped by a pretty good Liverpool team. Chelsea are better than Arsenal, I think, and deserve their place in the top 4 this season. But it doesn't matter why, I think. N'Golo Kante wins the ball yet again out the field of play. Giroud driving forward, might get the ball back just inside the box. Eventually Wan-Bissaka gets the foot in. He got 2 slices of luck there, but still couldn't make it pay.
N'Golo Kante's been marvellous this game, and he sets Chelsea going again. Willian, right hand side, got Azpilicueta overlapping, doesn't use him. Ball rolled to the edge of the area. Now Jorginho finds Marcus Alonso, looking for Barkley, can't find him. Wan-Bissaka comes away very strong. N'Golo Kante reads it, wins it. He's been awesome in this game. Yeah, he's been fabulous, hasn't he? Really has wanted to get involved. A lot more attacking threat from him, from his colleague. Maybe that's Jorginho has been said, look, you just stick there because you're no good going forward. And that's exactly what he's done. And it's allowed N'Golo Kante to have a lot more of the ball, and Chelsea feel more comfortable when giving it to him because he's having a good game. He is. I mean, you know, a lot's been said about he's in the wrong position. And I think he probably is, but he's still a great footballer in any position you want to put him in. So here is Alonso, runs into Townsend. You've got to be careful. He was having a nip at him, wasn't he? And he's already on a yellow card. You know, the complexion of the game could change with the sending off. There's Palace now bombing forward, but the final ball not quite good enough. Stubbs not going to get there despite his obvious pace. Kepa's cool. Rolls it out to Azpilicueta. Chelsea can start again. Jorginho back to Rudiger. And then back to Kepa. And David Luiz then comes away with the ball. Range of passing anywhere from 2 yards to 200, I think. It's a smashing passer. Willian now on the ball. Finds Giroud, lays it back into midfield. Willian moving nicely. The Chelsea machine now. There's Eden Hazard, a chance to take on Wan-Bissaka. Flick that ball into the box. The ball will break for Willian. Takes control left hand side. He's held up now by Wan-Bissaka. Lays that ball back. Jorginho edges the box now. We're over there, Mark. Very different complexion on the game now that Chelsea have scored. Brilliant goal between David Luiz and N'Golo Kante. I think you get a super assist for something like that. And a really nice taking goal by Kante. Nice chest control. Slotted it in on the inside of the goalkeeper, who got a touch on it, but not enough. Ball laid out to the flank, but Zaha's not going to get there, and he'd be frustrated again today because they're not able to give him the ball. Yeah, Townsend and Zaha getting frustrated with themselves there about that. Roy Hodgson just saying a word, as usual. More passive than reactive to any situation. He's got his side in a sort of, he doesn't like to change too many of the 11, of course, but that's what they've got. Well, they're just chasing shadows at the moment. Chelsea are all over them now. Yeah, they are, and here they come again. Ball rolled out right hand side of the chest of Willian. Drives on the inside and then lays the ball out. Azpilicueta at the byline, stands the ball up, not a good one. Ball breaks to Jorginho, controls it instantly at the edge of the area, doesn't shoot. Ball back to Eden Hazard, now he's on the right hand side, rolls it back on the inner. Jorginho, ball to N'Golo Kante. Just nice little triangle, it's easy for Chelsea now. You know, there's not that pressure on them, they've got the goal. Eden Hazard now, looking to put a good ball in, he did. But Saka was there, terrible defensive header from Van Aanholt. And then Eden Hazard recycles the ball to Willian. Jorginho closed down, finds Barkley. Barkley looking for the ball in the inside, goes to Jorginho again. Azpilicueta, Jorginho. Well, this keep ball now is just what was rubbish by Chelsea, not moving the ball quickly enough. Now they're zipping it around, and of course for Palace, a goal down, this is not what they want. They need to get hold of that ball. This is just frustrating for them. Azpilicueta finds Eden Hazard, he rolls it to Azpilicueta, who wants to cut into the box, and he does pass Slupp, who just about makes up there for losing Azpilicueta for a second. Slupp then wanted to clear his lines. He's one goal kick for his team. Yeah, well, again, Chelsea just dominating possession there. Azpilicueta getting into good positions as well. Hazard with the block. Jarred a knee a little bit. Sorry, just making some notes there. Perhaps maybe looking towards some substitutions, but points to be raised in the post-match debrief, I'm sure. But they're all over Crystal Palace at the moment. These 3 points have been won. It's up to Palace to try and change that situation with just over 25 minutes to go. Yeah, sure is. Here come Palace though. Zaha cuts, but Kante reads that like a book and just there just to take that ball off him. Yeah, I mean, he's a 9 out of 10 today, N'Golo Kante for me.
We've seen him give the ball away a couple of times. I mean, he had a shot that was wide, and then that cross that was hit too deep. But really, you know, he's won that much ball for Chelsea, and of course scored the goal. He's given us a footballing masterclass today. Game's not done and dusted though. Palace have got an opportunity. Connor Wickham on the bench today. I just wonder if they might just go to a big man and then try and hold the shape, you know. Give something for Zaha to play off. As Hazard has picked the ball up, finds David Luiz. He goes driving forward now. Good ball out to Willian. Is on the left hand side now. Marcus Alonso on the overlap. Willian cuts, finds Barkley. Jorginho now. Again, they were. As you are packed at the edge of the Palace area, you're zipping the ball around. They can go backwards now as well as forwards. They're a goal to the good, and yeah, it makes life easy for them. I'm disappointed, really. No great reaction out of Palace with the goal. No, it really bamboozles me. Really, they set up to get a point at home in this game. They've only scored, as you say, 5 goals all season at home. I mean, if you're going to get thrashed, surely you'd rather get thrashed by Chelsea than say a side that are lower than you in the table. So why not go out and try and perform in this game? If you're going to hide into nothing anyway, what is the point? It's a negative way of looking at things. I don't like it. Yeah, I mean, that's it. Well, here we go. So, are you going to go for MacArthur or Koyate going off? Well, that's it. It's interesting, but they need to get back in, don't they? I think Koyate doesn't bring much to the party now. MacArthur works harder for me, and I think I'd keep him, but I don't know what Roy's got in mind. But Connor Wickham, honestly, I'd not seen him warming up or anything. He's about to come on. He'd have to be so ring rusty. It's a long time since I'd even remember mentioning his name. As Zaha now is trying to wriggle through, finds Andrew Townsend. Can he cut into the box? Puts that ball, chips it in. Jorginho. Ooh, the ball eventually ends up in the hands of the keeper off a deflection, but could have gone anywhere, I guess. But now the counter-attack is on for Chelsea. They come with the Kante, finds Eden Hazard, who have got Milivojevic for company. He's just looking to the left-hand side. What a ball for Willian. Brilliant that. He's held up by Wan-Bissaka though, Willian. And he just puts that ball inside to Eden Hazard. Looking to dribble into the box. The give and go wasn't good enough. And then the ball somehow chipped into the hands of Gaita. Rolls it out to Van Aanholt. And N'Golo Kante immediately puts him under that much pressure that he put the ball out. He just reads play ever so well. You know, before Gaita rolled that ball out to Van Aanholt, N'Golo Kante's thinking, right, I'm not going to give him any options. No. He just reads it that well, doesn't he? Yeah. Ball back in for David Luiz. Then Jorginho looking to scoop one. The layback from Giroud's a good one. Puts Eden Hazard into the box now. Maybe a chance. Back heel for him. Then a shot. Saved at the near post. Pushed out by Gaita. Another shot comes in. Big deflection. And Barkley's effort goes wide. I think will be a corner kick. Shots are raining in now, aren't they? A little ball floated through the... Again, it's the ball through the middle. It's a chipped ball, isn't it? So all of a sudden they cause us so many problems. On side against Willian. Good save from Gaita. He needs to get low down. Barkley landed for a shot. Deflected though. And it was wide. And it's more pressure from Chelsea this time from the corner. So can they get the right ball in? Connor Wickham about to come on then. And it's for Schlupp. Why not? So who's moved? Well, I think that means that Andros Townsend goes inside right, Zaha inside left for Connor Wickham. And well, he's a big man. He'll hope to do something. Anyway, Willian with the corner, David Luiz with the header. That's wide, well wide. Yeah, disappointing that from their point of view, Chelsea. So yeah, Connor Wickham. So many injury problems. He's made a comeback, I think, in about October time. Made a couple of appearances, but I think he picked up sort of niggling injury, as you do if you're coming back from such time. But he's a good player. He's a good player. 25 years of age now, and yeah, 7 goals in 31 games for Palace. Not bad. Bought at quite an expense, wasn't he? A lad from Hereford. I can't remember how much he went for, but
undisclosed fee with the initial 7 million, I think, which is chicken feed, I suppose, nowadays, isn't it? Yeah. That was 2015, a long time ago now. Anywho, Palace on the ball. Tompkins goes backwards. On Wikipedia, they'll tell you he's a striker stroke winger. And he's played a more withdrawn role when he was but that was at Sunderland, who had no ambition. Do you remember that team? Anyway, Palace come forward, Milivojevic pocket pick though, and then Eden Hazard is brought down the middle of the park, and that will be an obvious free kick. Kouyaté might get a card. Pawson talks to him. I think that's about it. But anyway, we reached the 3/4 point of the game. You're listening to independent off-tube studio commentary. It's Palace 0, Chelsea 1. Yeah, that could have been a yellow card for Kouyaté there, just bundling Hazard over. And yeah, I took Kouyaté off and put Wickham on, left Schlupp on as a winger, Towns on the upside, and put Zaha and Wickham up front and see what you can get from that. It's only 1-0. So, but no, negative Roy still sticks with I suppose he'll come back with 3 up front, but it's a more natural striker. Yeah, but I mean, the argument is it's 4-3-3, which is quite ambitious, really. But you know, whether they can actually hold that sort of shape, I'd be surprised, really. They'll just get overrun in midfield, won't they? But Chelsea look more fluent now, don't they? More fluid, if you like. Yeah, absolutely. It's Rudiger with Luiz. They just keep playing key ball at the moment. Crystal Palace can only come back from a Chelsea mistake, I would imagine. The ball from Barkley finds Willian, the edge of the penalty area. A little flick forward for Giroud. Cross comes in from Azpilicueta into the 6-yard box, but nobody's there. It's gathered and smothered by Gaeta, and it will be a Crystal Palace with possession. Yeah, I mean, I don't think he looked up then. You know, I don't know what that was really from Azpilicueta, but he can do better than that. Now he's got a job in his hands because he's marking Zaha, isn't he? Yeah, it's back to Kante, switches across to Luiz. And Chelsea can bring the ball forward and they move it to the left-hand side for Hazard. And now Alonso. Alonso holds the ball up and go forward, and he's hacked down by Wan-Bissaka. And there is going to be a stiff talking to, and that is nothing more. Well, I don't know what you have to do now is get a yellow card of Craig Pawson. It's just a joke that he just absolutely chopped him down, didn't he? Hack him again. Yeah, well, that's it. That sets the tone. I mean, that's a yellow card all day and every day, but not for this referee. No, he deems throwing the ball away aggressively as a more... Well, I mean, the other fact about that is, in fairness to Alonso, he didn't really react to that at all. No, no, he didn't. Here is Willian. On the left-hand flank for Chelsea. Back across to Jorginho. Floats the ball over the top. Headed away by MacArthur. Play ball out the right-hand side for Townsend. Tries to knock it down the line for Zaha. He'll get the second ball, but gets bundled over by Luiz. But referee says no. That's all right. I don't mind that. Here's Willian trying to throw it through for Giroud. He's beaten the offside trap. Giroud strike into the back of the net. The second goal, the offside flag was up, of course. And Giroud's hurt his Achilles, and a very late flag yet again. Yeah, well, while he's laying on the ground, let's have a bit of a recap. Well, at Selhurst Park, it's still Chelsea who have the lead. That goal they got with N'Golo Kante has opened the game up for them, really. We've just seen Giroud put the ball in the back of the net for the second time offside. He's hurt himself in the process. We've seen a Willian shot saved for Palace. They're trying to react. They put Connor Wickham on for Jeff Slubb. Put Zaha inside left and Andros Townsend inside right, but they can't get enough ball. They've been defending all through the piece, really. It's hard to turn tail on the initial ambition just to be defensively tight, but they're going to have to do that. At the moment, they don't look capable. It's still 1-0 Chelsea. A bit of concern here over Giroud. Chusari saying, hang on, that was a bit of a late challenge on him. She was really hurt back of his sort of Achilles area. Just explained to the physio there, some real agony. Maybe Alvaro Morata will be getting warmed up pretty quickly. Just seen the Kante goal again, and how Van Gaal didn't try to track him, it was too late.
ball it was from David Luiz. Well, I mean, I tell you what, it's a hell of a run. I mean, really, do you think that Van Aanholt thinks he's going to be dragged right from his left back slot where he's comfortable, right across the face of goal? You know, even then, the argument is he's not in a bad position, Van Aanholt, but chest control and then the cut inside him, it's all too good. Yeah, I couldn't fault the defending that much there, really. You know, but it's just a brilliant run inside the box and a great chest and shot. Morata's going to come on for Giroud now. Yeah, I think that's bad for Olivier Giroud. Morata stripped and ready to come on. Weirdly, he's played really well today. I mean, you know, they said that the offside goal first half, it's such a marginal call. Yeah. You know, when they drew their line, it was difficult to work it out. It looked clear cut for us, but it actually wasn't. You know, you needed a slide rule to work out whether it was or not. You know, the shot he took was beautiful and thumped into the back of the net. And there again, you know, he's offside, but his effort is brilliant, you know. And again, he thumps it into the back of the net, and that was the last action for him. There's the limps off, so a concern then over Giroud's fitness. Here is Connor Wickham trying to bulldoze his way through, but guess who's there again? It's N'Golo Kante. Moves that ball across for Marcos Alonso. Alonso goes over the halfway line. 15 to go. 1-0 Chelsea. Chelsea have been dominant in this game, but whilst it remains 1-0, there's always a sort of look over your shoulder type, isn't there? Here is Barkley. Jorginho back to Barkley again and goes backwards towards trouble. Takes a touch to the flank for Alonso, who finds Hazard. Back to Alonso. It was short from Hazard, that. I'll tell you what, it was disappointing there. Barkley's got a chance. He gets the wrong side of Milivojevic and then he's running through. I'm thinking, if you've got ambition, you take that on. Instead, he steps back on himself. He doesn't back himself. You know, he's going to be quicker than him. He's probably going to draw the foul off him, you know, or do something even better, but he just hasn't got the confidence to do that. Yeah, I just think he's struggling with his game, Ross Barkley. It's a consistent run, doesn't he? He's been in and out, largely to his own form, really. Here's Paul to Van Aanholt. Finds Zaha, back to Van Aanholt again. Now Koyate, as Crystal Palace go backwards. Milivojevic all the way back inside their own half to Mamadou Sakho. Van Aanholt again down the line. It's a poor ball from him. It's along the line. It's too heavily marked there. Should have kept it himself and tucked inside, but instead Kante can come away with it. Azpilicueta's ball forward is blocked by Sakho. Out for a throw then for Chelsea. Well, you know what? Palace have had one attempt at goal, and it's no wonder that they scoring about as many goals as Huddersfield Town at home. Koyate eventually gets the hook. About time too. Max Meyer is a bit more forward thinking, isn't he? He played last time around. Well, the thing I don't like about Max Meyer is greedy. Doesn't pass. Head down, run. Yeah, I don't like the Milan Barros disease, just looking down at your boots. Yeah. You know, there was always somebody at school who was like that. Yeah. I can take them all on. I'll take 5 on. The cross comes in, it's deflected. Jorginho's ball into the box, looking to try and get Hazard involved. It's cleared away. All the way up to the halfway line. Hooked away by Alonso. Down the line to be a Crystal Palace throw. Halfway inside their own half. Still 1-0 Chelsea. Giroud getting some treatment then in the dugout. Huge concerns, isn't there, over his injury there by the medical staff. Zaha's ball's poor. He picks out Willian. And Chelsea can just keep hold of the ball with Rudiger now inside for Kante. Touch again for Willian. Yeah, once they breached the goal, that was it, really, wasn't it? I mean, this game looks dead easy for them now. We're seeing no real response at all from Palace. They're certainly, you know, they're still in a creative one effort, haven't they? And I can't even remember what that was because I've not written it down, so it can't even have been a good chance. So no, they're doing their best for recycling paper, aren't they, Crystal Palace today? Back again with Sakho, who drives forward, looks up, diagonal ball to the right-hand flank. That's a good ball. To Townsend, chance to attack, and his ball forward is a poor one. That
Ball will go out of play rather limply. Townsend telling MacArthur. Well, he's just run the full length of the pitch. He's not going to then, you know, sprint to get on your bad ball another 50 yards, is he? Yeah, Palace fans don't look thrilled, do they? No. But in a way, I don't know. Could he set them up any other way, really? I think he's almost got to try and nick a goal of Zaha Townsend and hope for the best, you know. I'm at a loss thinking that if they're set up that way, how are you're asking a lot of your side that doesn't score goals to score a goal when you set up with the, you know, a 7-0-3 formation. Yeah, well, they were trying to nick a point, weren't they? And you know, once that plan's you know, down, once the goal was breached, that was it, really. You just thought, well, it's going to be very difficult to turn it round, and that's exactly how it's proved, you know. But let's face it, they're up against a better team. They are. They can't cope. And they still might nick a point, you know, somehow. Yeah. 10 minutes to go. But I just think football's moved on, John. You know, the side's better than... Yeah, it's all about the players. Listen, Unai Emery had a goal last night and they got beaten 5-1. Yeah. You know, you don't get any plaudits for that. Oh, they had a goal. No, it's like they were humiliated and thumped 5-1. That's what it reads the next day, you know. Well, it does. It's true. But Manchester City went to Liverpool, played negatively and got a point. So negative, I suppose, does work in some respect if you can change. Again, it's all about the players, though, isn't it? Really. You know, are they good enough? Well, you know, lots of situations are different. I think the problem gets when you think, oh, if you're like Fulham, Ranieri, well, we're shipping goals, so I'm going to go back 3. All of a sudden, he's robbed his team of any goal forward. Yeah. Now, you know, he solved a problem and made another one. You know what I mean? It's true. Yeah. So, you know, he's fighting fires though if you're coming halfway through the season, though, aren't you? Yeah, but that's right. But all of a sudden, you know, at home, you're showing no ambition. The ambition is to keep a clean sheet. Yeah. You think, well, hang on, you've got to be a bit better than that, you know. Well, Chelsea are going to make another substitution, and off's going to go. Well, I don't know. William, 22. Who's had quite a good game, hasn't he? Craig Pawson shows him the way off. I don't think Chelsea were time wasting or anything. There's no need for him to jog off, but he's replaced by Emerson. Yeah, the rarely used Emerson. I don't know much about him really. Well, he's on anyway for 8 minutes or so, and here's Van Aanholt breaking down the left-hand side. Chance for Crystal Palace. That's a great ball, but it's too much ahead of Wickham, and a chance for Chelsea to clear down the line. They'll go out of play. Rare bit of quality in this second half. A drive forward. Crystal Palace still have it. Here's Mayer. Moves that ball backwards then to Milivojevic. Now for Tompkins. Diagonal pass to the flank. Van Aanholt here again. Finds Zaha, back to Van Aanholt. Inside ball for Mayer. Again a little touch for Milivojevic. Back to Mayer again. Chance to drive forward. Does well. Moves the ball to Zaha. Edge of the area. Cuts onto his right boot. And there is an offside flag up against Wilfried Zaha. Too many times that's happened today. Emerson, by the way, he's 5'9". He's from Santos in Brazil. And so obviously he plays for Italy. Oh, naturally. Yeah, of course. Yeah. 2 caps for them. He played Brazilian under-17s 15 times, grabbed a goal. Yeah, we don't know too much about. 24 years of age. Used to play for Roma. Well, there we go. Most touches today. Jorginho, 170 touches in this match. How many of them effective? Yeah, Kante's 91 touches have been better, haven't they? I'd say 169 of them might have been backwards. Yeah, but you know what? He's done that thing, linking up play, and you know, done it relatively well. Diagonal ball over the far side, then asking a lot of Wan-Bissaka, but he does well to keep it in play. Moves the ball backwards then to Townsend. Right for the cross is whipped in. That's a good ball, but well watched from Luiz, who clears. Crystal Palace win it back though. Going to throw everything at this final few moments as the ball plays through to MacArthur, who finds Zaha. Van Aanholt's right footed strike, perhaps on his wrong boot, but wins inside a corner kick.
Chelsea got to be smart here defensively. They've been in control this match for 84 minutes of it. Yeah, I think it's sort of stout. There's only one other defender who's got more goals than Van Aanholt. So in the Premier League, he's pretty good. A chance for Max Meyer to deliver. Substitute right for the delivery comes in. Can't beat the first man. Pathetic. Did you see the way his foot was angled when he hit that ball? He's destined to scuff that. Yeah, it's terrible. And no wonder the fans are frustrated. I mean, that is pathetic. That, do you know? Here's Meyer. Turns and spins that ball. That's better from him. Finds Zaha. He's got Van Aanholt on the overlap. Chooses to go inside. He wins it back for Tuchus as it looped off a Chelsea player. He goes square now to Wan-Bissaka. Chance for a strike maybe? No. Edge of the penalty area. There's someone behind him. It's Townsend. He wants to get the cross in and wins inside a throw. A throw that, I think. They're giving it as a throw. Yes, they have. Takes it now. Finds Townsend. Left footed delivery comes in. Whipped in. Good header away by Luiz. Cushion header from Milivojevic. Finds Van Aanholt. He looks up. Waits. Wants some movement quickly. He's frustrated there. Crystal Palace keep hold of the ball. They switch it to the right. Wan-Bissaka finds Townsend. Chance to attack the flank. Here's a ball that goes inside for Milivojevic. He goes square. Finds himself to MacArthur. Now with Zaha's right for the curling effort. It's well wide, and that'll be a goal kick. But I'll write it down at least. I don't think I wrote down the shot from Van Aanholt, but anyway, I mean, it's better. I think Sarri is to blame here for setting the tone for now a rearguard action from his side. Yeah. Because he's taken Willian off and put a left back on. I mean, what does that say? Let's get out of here with a point. And all of a sudden, from nothing, they're under a little bit of pressure. Let's have a bit of a recap then. At Selhurst Park, for the first time, Palace have got on the front foot. They have made attacking changes. Connor Wickham and Max Meyer have come on for Schlupp and Kouyaté. We've seen a shot from Van Aanholt and a shot from Zaha. Haven't troubled the keeper, but maybe because Willian's been taken off at the expense of putting a left back on in Emerson, it's almost said to Chelsea, right, we better sit back and defend, and that's what they're having to do. There's still a goal to the good, but now it looks a tight 1-0. Zaha's annoyed because he committed a foul then on Emerson Palmieri. I thought he could get away with it. He was about to keep the ball away. Angry at Craig Pawson. Gave him a stare and a frustration, and should have been carded in my book. Well, don't throw the ball away, for goodness sake. Don't be angry at the ball. You can chop somebody down though, that's fine. That's fine. So, substitution. Ross Barkley's going to go off for Chelsea. 7 minutes gone. Just going to take his time a little bit going off, and Mateo Kovacic will be coming on for him. And, it's just like for like, really. Let's see what they can do here then. Chelsea with possession, 2.5 minutes to go. There is Luiz. Knocks it back. Chelsea's game to lose this, you'd say. A mistake, or sorry, to draw this or drop 2 points rather. Well, it would feel like a loss if they made a mess of it from here. Jorginho nearly gave the ball to Zaha then. And
السادة.